Ziouv duqv Ziouv dorh yie caux Ziouv yiem. Yie nyei Ziouv Yesu za'gengh longx haic. Laengz sieqv jienv gan yie taux baamh gen. Weic yie nyei zuiz caux meih nyei zuiz-ningc, cingx zuqc daaih yiem jienv wuov ziepc nzaangc jaax. Yie laengz zingh Ziouv aengx Tin-Hungh nyei dorn. Yie njoux yie bun yie benx maaih daanh hnyouv. Mbuo ziouc oix zuqc ziangh oix ninh nyei za'eix, ziouc haih duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Mbuo ziouc haih duqv yietc liuz nyei maengc. Yie corc zuqc jienv Ziouv aengx daaih nyei hnoi, weic njoux yie zuangx sienx ninh nyei mienh. Yie hnamv jienv yie yaac benx ninh nyei mienh. Duqv Ziouv dorh yie mingh taux wuov tin-dorngh. Yie laengz zingh Ziouv aengx Tin-Hungh nyei dorn. Yie njoux yie bun yie benx maaih naamh hnyouv. Mbuo ziouc oix zuqc ziangh oix ninh nyei za'eix, ziouc haih duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Mbuo ziouc haih duqv yietc liuz nyei maengc. Yie corc zuqc jienv Ziouv aengx daaih nyei hnoi, weic njoux yie zuangx sienx ninh nyei mienh. Yie hnamv jienv yie yaac benx ninh nyei mienh. Duqv Ziouv dorh yie mingh taux wuov tin-dorngh. Tov zorqv yie mienh muoz mbuo yietc zungv oc, haiz longc hnyouv haic aengx duqv nzuonx daaih buangh doic ih muonz naaiv, benx ziepc leiz-baaix hmz. Laaix bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix fin-saeng mbuo yaac zipv deix mienh muoz laaix. Laengz zingh oc, ga'kaeqv oc, a'hneiv haic aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Yiem naaiv leiz-baaix hmz lungh muonz zanc mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic, buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Mv baac yie mbuo maaih yietc dauh fin-saeng mv duqv bieqc daaih oc, nzengc biei dauh hnangv. A'hneiv nyei zipv oc, a'hneiv nyei zipv yaac fuqv fin-saeng, zanc fim fin-saeng bieqc taux naaiv Iu-Mienh dienx taaih daaih aengx buangh doic. Liuz cuotv liuz naaiv yaac fih hnangv nyei oc, a'hneiv zipv oc, a'hneiv zipv mbuo mienh muoz gorx-youz dauh muoz aengx duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Ih muonz nyei se 5 hlaax 26 oc, 5 hlaax 26, 2023. Ih muonz mbuo nyei hoc-dauh nzuonx daaih aengx borqv jienv yiem da'faam kang oc, daauh kang. Daauh nzunc mbuo gorngv taux Tin-Hungh se dongh zeix maanc muotc nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh yiem ndaangc nziex liuz aqv. Da'nyeic kang mbuo gorngv taux Ging-Sou, Ging-Sou se zeix maanc muotc nyei Ziouv nyei sou, dongh Tin-Hungh ganh jiu tong bun taux mbuo. Liuz lengc jeiv nyei ih muonz mbuo oix juangc jienv hoqc nyei hoc dauh se gorngv taux mienv nyei gorn-baengx orqc, gorqv-kaeqv. Mienv nyei gorn-baengx fai mienv nyei gorn-ndoqv. Yie daaih maaih ziex dauh hiuv nyei lorqc gorngv mienv naaic yiem haaix norm dorngx daaih. Mienv nyei gorn-baengx gorn-ndoqv yiem haaix norm dorngx daaih. Ih muonz hnamv daaih ndau wuov benx zuqc ndau wuov Zanc Fin fin-saeng fai laaix benx Zanc Fin fin-saeng. Ih muonz orqc, Zanc Fin fin-saeng dorh mbuo daaih juangc jienv hoqc hiuv gorngv taux naaiv norm hoc dauh gorngv taux mienv orqc, mbuo oix juangc jienv hiuv gorngv, ei, mienv naaic ninh gorn-baengx yiem haaix daaih, haaix dauh zeix ninh daaih fai ninh hnangv haaix nor, nor ih muonz mbuo hiuv duqv, hiuv duqv orqc. Hnangv nor mienh muoz nor mbuo hiuv gorngv, gorqv-kaeqv, naaiv norm hoc dauh gengh longc jienv haic. Da'yietv longc jienv bun taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Liuz aeqv, fih hnangv nyei da'nyeic dongh yaac longc jienv bun taux dongh mbuo mv gaengh duqv sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac oix zuqc hiuv taux gorngv mienv nyei gorn-baengx se yiem haaix daaih. Hnangv nor mienh muoz mbuo bieqc daaih naaiv norm ziangh hoc orqc, tov mbuo fungx oc, orqc, zatv fungx bun mbuo nyei doic, bun mbuo jiu-baang doic duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih liuz aeqv, juangc jienv hoqc hiuv orqc, gorqv-kaeqv. Zeiz nyei laah, zeiz nyei laah, ndau wuov bun gorngv waac zieqv deix fin-saeng, bun fin-saeng mbuo gorngv waac zieqv deix mienh ndaangc maah. Buatc fin-saeng zuov jienv oix gorngv waac haaix loh fin-saeng. Yie nor mbuo orqc, bun deix, bun naaiv norm qangx mbuo mienh muoz duqv juangc jienv orqc, buangh dangh fin-saeng orqc. Hnangv nor yie fuqv fin-saeng aac, gorngv deix waac jiu tong caux mienh muoz oc. Baengh orn, baengh orn nyei mienh muoz duqv hnamv jienv mienh muoz dauh dauh duqv Tin-Hungh ziux goux baengh orn nyei, ceix fuqv bun zoux gong nyei yungc dongh wuov zungv mingh deic longx orqc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ganh nor dongh wuov jaiv mun deix. Gox mv oix gox, ninh caux jienv doic zoi morn, hiuv mienh lunx mienh, กีฬา, hiuv mienh lunx mienh nyei dongh wuov basketball, baengx zuqc jaiv mun daaih. Mingh haaix ndau maiv nangc zaqc, nyei jauv maiv nangc zaqc. Baac laengz zingh Tin-Hungh se yietc duqv mingh nyei orqc. Gong nor mingh. Hnamv jienv mienh muoz-doic zungv baengh orn nyei, ih ndorm juangc jienv hoqc Ging-Sou. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng orqc, duqv jiu tong caux mbuo mienh muoz. Nor nor, Zanc Fin fin-saeng aac, aengx juix deix hnamv yiem Janx-Zei Deic-Bung oc. Naaiv nyei zorqv yietv mbuo yietc zungv, yaac zorqv yietv mbuo mienh muoz-doic yiem ziex norm guoqv ziex norm dorngx mbuo duqv bieqc mbuo Iu-Mienh dienx taaih daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou, juangc jienv nor orn hnyouv doic. Yie mbuo yiem dienx taaih yaac qiemx zuqc mbuo mienh muoz orn hnyouv yie mbuo. Yie mbuo daaih yie mbuo yiem naaiv yaac maaih nyungc baav yie mbuo haih orn duqv meih mbuo. Liuz aqv, duqv tengx yie mbuo hnyouv qaqv. Laengz zingh a'hneiv duqv buo mienh muoz. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, laengz zingh wuov Zanc Fin fin-saeng. Hnangv nor gorngv aqv, jangx wuov fin-saeng mbuo mv zeiz mienh muoz ganh qiemx zuqc hnyouv qaqv hnangv oc. Mv deix fin-saeng yaac fih hnangv nyei oc. Yaac fuqv fin-saeng, Zanc Fin fin-saeng, gorqv-kaeqv, kaeqv fuqv fin-saeng, yie aav lai yaac caux jienv gauh liemh fin-saeng oc. Dauh dauh yaac laanh qiemx zuqc orn hnyouv laanh. Yie mbuo njaaux deix mbuo, orn hnyouv meih mbuo. Fih hnangv nyei qiemx zuqc meih mbuo yaac orn hnyouv bieqc taux yie mbuo yietc zungv oc. Yiem naaiv biaa dauh yiem naaiv zoux dienx taaih nyei mienh. Hnangv naaiv nor, oix bun mienh muoz orn deix hnyouv bun taux yie mbuo nor, zatv deix oc. Ih muonz zatv deix mba'nziu oc, zatv deix biangh daaih bun naaiv deix fin-saeng oc, bun yie fuqv fin-saeng, bun Zanc Fin fin-saeng, bun yie mbuo gorqv-kaeqv caux jienv yie oc. Hnangv naaiv nor duqv zipv deix hnyouv qaqv yiem naaiv oc, weic oc mbuo haih se aengx haih maaih qaqv juangc jienv zoux jienv gong mingh oc, fu-sux jienv mingh oc, gorqv-kaeqv. Laah, maiv mienh bun hnyouv qaqv meih nor, mbuo naaic gengh maaih qaqv yiem naaiv, mbaang nqaai naaiv, maiv hiuv eix leiz lorqc, maiv hiuv eix leiz. Ninh laanh qiemx zuqc laanh se hnangv naaiv nor. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, laanh zuqc qiemx zuqc laanh. Da'baav benx m'nqorngv, benx m'zing, benx m'normh, benx buoz, benx zaux aqv oc. Mbuo hiuv duqv gorngv laanh qiemx zuqc laanh. Mbuo benx yietc norm Giduc nyei sin. Se laengz zingh mienh muoz yietc zungv yiem naaiv lorqc, benx hnyouv qaqv bun mbuo, bun mbuo camv laanh bieqc daaih taux naaiv nor, hiuv duqv gorngv mbuo mv baac maaih gong camv nyei, mv baac guangc jienv ziangh hoc daaih koi naaiv điện thoại fai koi naaiv phone daaih caux jienv yie mbuo yiem naaiv, se laengz zingh camv oc, laengz zingh camv lorqc. Hnangv naaiv nor mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv norm baamh gen se dongh mbuo hoqc hiuv nyei oc. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yiem norm baamh gen se zuqc zioux nyei baamh gen. Mv gunv mbuo mouz dauh baamh mienh yiem naaiv, mv gunv zoux fin-saeng fai mv zeiz zoux fin-saeng fai, mbuo yaac haih buangh ziex nyungc sic, haih buangh baengc tongx, haih buangh kouv naanc nyei yiem norm baamh gen. Mouz dauh mienh biaux maiv ndutv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv maaih norm hnoi mbuo mingh taux wuov tin-dorngh nor, mbuo haih biaux ndutv nzengc naaiv deix yietc zungv kouv naanc nyei jauv aqv. Laanh naaiv ndau wuov Daux Liuz Lakv, Daux Liuz Lakv ninh fiev daaih ninh gorngv zorqv yie biei daaih fin-saeng oc. Ninh gorngv heuc mbuo tengx daux gaux weic ninh nyei m'nqorngv mun oc. Daux Liuz Lakv nyei m'nqorngv mun yaac caux gorngv ndau wuov, hnangv gorngv ndau wuov jaan la'haaix mun oc, jaan la'haaix yiem naaiv sin la'haaix caux norm dorngx mun nor, ninh heuc daux gaux weic deix nor. Nor dangh yaac fuqv fin-saeng fiev jienv oc, tengx daux gaux naaiv. Daux Liuz Lakv oc, ninh benx yietc dauh za'gengh hnamv Tin-Hungh yaac gan mbuo dienx taaih nyei naaiv. Laaix gorngv baac zipv deix mienh muoz maah. Ok, mienh muoz, a'hneiv zipv mbuo oc, zipv mbuo dongh mbuo yaac aengx fiev deix nzaangc deix jiu tong oc. Fih hnangv nyei oc, oix bun, oix hiuv deix meih mbuo yiem meih mbuo nyei guoqv, yiem Taiv deic fai yiem Laauv deic, yiem Janx-Zei guoqv, meih mbuo hnangv haaix nor ih zanc jorm namx duih deix mbiungc fai oc, hnangv haaix nor yie mbuo oix hiuv oc. Yiem Meiv Guoqv fih hnangv nyei oc, meih mbuo zoux deix hnyungv fai oc. Liuz lengc jeiv nyei haiz gorngv yiem naaiv deix i ziex hnoi yiem Meiv Guoqv maaih norm wuic nor fai, yaac fuqv fin-saeng maaih heuc cai-doix wuic oc. Maaih i hmuangv wuic. I hmuangv wuic yiem, yiem naaiv yie mbuo nyei saeng, baac nduov juangc jienv taux buo biei norm, mbuo America nyei yietc zungv nyei lorqc, buo biei norm saengv nyei gapv zunv daaih goix naaiv i hmuangv wuic. Mv baac yiem COVID daaih duqv dingh mingh samh hnyangx deix nyei liuz, ih hnyangx aengx jiez gorn maaih. O, longx haic oc, longx haic hnangv nor. Dangh mbuo yaac jangx taux ninh mbuo oc, yaac daux gaux weic oc. Hnangv naaiv nor fih hnangv nyei oc, a'hneiv zipv oc mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz yiem naaiv ih hitv oc, maaih 110 dauh yiem naaiv nyei dorngx oc, gorx-kaeqv. O, longx hnyouv oc, ndau wuov maaih dauh laah, ndau wuov naaiv Yienh Henv Lingc naaiv, ninh fiev a'hneiv duqv buangh oc, fin-saeng mbuo yietc zungv naaiv. Tov Ziouv ceix fuqv, ceix nyei, tov Ziouv ceix fuqv meih yaac fih hnangv nyei laah. Dauh naaiv Yienh Henv Lingc oc. Caux maaih dauh naaiv Feix Fin, Feix Fin dorc yiem Bangc Ma'naa oc. Yie mbuo daux gaux weic meih, dongh meih wuov zanc dongh haaix gorngv nor meih benx ndau wuov nziaamv yiem wuov m'nqorngv wuov oc, nziaamv mbaaix zoux bun meih hopv deix nyei. Mv baac se aengx buatc meih longx henv aqv, se laengz zingh, laengz zingh camv. Aengx caux dauh ndau wuov Cietv Sakc oc, se deix ninh gorngv a'hneiv aengx duqv buangh oc, zeiz lorqc. Cietv Sakc ndau wuov Daux Liuz Lakv nyei m'jangc dorn oc, ninh gorngv tov daux gaux weic deix Daux Liuz Lakv oc. Zeiz, Daux Liuz Lakv fiev daaih oc. Hiuv duqv mbuo ih hnoi caux juangc biauv njau nyei fai, fai deix nyei norm biauv. Juangc norm biauv njau maiv lorqc, mv baac yietc dauh nanv norm dienx toix muangx. Nziex hnangv naaic norm bei, sel deix Daux Liuz Lakv. Ok, naaiv yaac maaih oc, naaiv dauh Zei Hungh Fei oc, aengx caux jienv oc, naaiv Zou Yangh oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih. Aengx caux ziex dauh mienh muoz yaac duqv fungx mba'nziu daaih oc. Janx Wangc Fin-Saeng yaac duqv bieqc naaiv oc. Zorqv yie oc, Janx Wangc Fin-Saeng mbuo. Aengx caux Meix Zeux, dauh Zeux M'Fei ninh gorngv, laengz zingh fin-saeng mbuo dauh dauh oc. Mbuo yaac fih hnangv nyei, laengz zingh meih mbuo dauh dauh dongh duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih oc. Mv dauh naaiv ndau wuov San, Zanx Jiem, fiev Janx-Zei nyei mbuox oc. Ninh gorngv tov Ziouv ceix fuqv bun yietc zungv mienh muoz oc. O, za'gengh longx haic oc, bun yietc zungv mienh muoz yiem naaiv dienx taaih nyei mienh oc. Mv zeiz gorngv daaih mingh ganh yietc zungv mienh muoz yiem naaiv. Aengx caux dauh ndau yie buatc wuov Bungx Jiem Fuc ninh mbuo oc, ninh gorngv, fin-saeng aac, naaic, naaiv duqv, o, yie hiuv doqc mv nangc cuotv. Tov zuiz doqc mv nangc cuotv, fiev daaih mv nangc cuotv. Mbiungc hlo haic, mbiungc hlo haic. O, laanh mangc gaax maaih deix haaix dauh fai. Mbiungc hlo gorngv zuqc muangx mv haiz aqv nor, ninh gorngv oc. Muangx mv haiz phone aqv loh nor oc. O, laengz zingh. Maaih deix mbiungc nor mv baac longx nyei lorqc laqc. Laangh deix. Dauh Bungx Fun ninh gorngv yie mbuo za'gengh, yie mbuo Janx-Zei Guoqv nor, yiem naamh bung nor duih mbiungc aqv nor oc. Zeiz nyei haah, Janx Fin fin-saeng. Yie ganh hneiv yie naaiv duih mbiungc hlo mv baac Caux lorz naaiv ga'naaiv zouv jienv zouv la'muonz haic. Hlo haic, mbuo aengx caux jienv naaiv dauh Tong Kuon oc. Tong Kuon fin-saeng yaac duqv bieqc naaiv daaih gorngv tov Ziouv ceix fuqv, ceix cong-mengh bun biaa dauh fin-saeng maaih qaqv zoux Tin-Hungh nyei gong oc. Aengx caux jienv naaiv Nyingv Zoih Sai Fungx oc, ninh gorngv baengh orn ndorm oc, yiem California oc, hnangv naaiv nor. Ninh gorngv yiem wuov jorm haaix ndau laaih, jorm haaix ndau, jorm oc, yiem wuov California nor se jorm camv oc, hnangv naaiv nor. Aengx caux jienv naaiv dauh gorx oc, Jiem Li ninh gorngv, yie tov Tin-Hungh tengx jienv fin-saeng mbuo dauh dauh, dauh dauh baengh orn nyei oc nor, hnangv naaiv nor. Caux dauh Manv Seng oc, Manv Seng Sai Paan yiem wuov Lamh Baang wuov. Naaiv ndau wuov maaih dauh nor, tov dangh daux gaux weic dien dauh naaiv heuc ndau wuov, ninh ndau wuov Facebook nor heuc Li Li nor lorqc. Haaix jangx gorngv heuc Muangx Meix, liuz heuc Li mv bei jangx duqv. Naaiv daux gaux weic deix yie buatc ninh hmuangv doic maaih dauh ndau wuov maaih dauh fu'jueiv doqc sou liuz nor aengx mingh dieh nzangh doqc sou nor, ninh dauh fu'jueiv nor se mv hnangv pou-tong mienh oc, ndau wuov ninh mv haih yangh jauv, mv baac ninh sin m'nqorngv-famv lorz henv gorx. Liuz nor ninh mingh haaix ndau ninh zorqv zueiz jienv donx nor tuix jienv mingh, tuix jienv mingh. Nor se daux gaux weic deix dauh dorn oc. Haiz ninh maa fungx waac daaih gorngv heuc ndau wuov daux gaux weic deix hnangv gorngv doqc dorngx yietc norm dorngx nor, zuqc mingh dieh norm dorngx nor haiz zauh deix nyei nor, daux gaux weic deix. Daux gaux weic deix dauh dorn oc, yaac fungx saeng aac, hnangv nor tov fiev jienv oc naaiv dauh. Hnangv nor aengx bangc naaiv norm ziangh hoc aengx tov jaa deix dien oc, jangx dongh yie oix jiez gorn naaiv oc, maaih wuov Namh Luqv mienh oc, Namh Luqv jiu-baang, ninh mbuo duqv heuc daaih heuc tov daux gaux weic ninh nyei sieqv nor oc, wuov Meih Mengh Dorc caux Wuonh Kuon Gorx nyei sieqv, dongh ninh mbuo yiem wuov jiex Namh Luqv jiu-baang wuov oc. Ninh mbuo nyei sieqv mingh zoux nyaam yiem wuov daaih-luangc liuz, ih zanc mingh maaic da'boqc wuom oc yiem ndiev. Liuz aqv, hmuangx, jangx hmuangx naaiv ziouc se mbenc jienv da'boqc wuom fongv jienv cuotv mingh maaic, mv baac liemh zeih wuov njaam-jaan oc, njaam yiem wuov nqorngv-famv nyei jaan mbaaix oc. Hnangv naaiv nor ih zanc liemh zeih mv hiuv duqv mienh liuz yiem, bieqc yiem jienv horngh ICU nyei nor, hnangv nor ziouc se mv gaengh nzang, mv gaengh hiuv mienh. Hnangv naaiv nor se tov daux gaux weic oc. Ninh heuc, ninh mbuo nyei sieqv heuc Kaeqv Kuon nor oc. Hnangv nor ninh mbuo gengh nzauh nyei, nzauh nyei nor. Yiem ih zanc wuov bung bei yie zorqv mv duqv gorngv yiem haaix norm saengv bei nor, mv baac maaih da'boqc yiem, dieh daaih yiem ndiev ih zanc wuov bung. Hnangv naaiv nor tov jangx taux daux gaux weic naaiv dauh oc, Kaeqv Kuon Muoc oc, Kaeqv Kuon Muoc. Gengh ninh mbuo muoz-doic oc, die maa muoz-doic gengh nzauh nyei nor, tov daux gaux weic. Hnangv naaiv nor juix norm ziangh hoc bun oc, bun wuov yiem fuqv fin-saeng oc, tov daux gaux weic nor, jangx mbuo duqv jiu tong nyei maaih oc, Zanh Linh dongh ninh jaaiv mun oc, ninh aengx daux gaux weic ninh nyei dorn Ceng Linh oc, mingh Zong-Guoqv zoux gong liuz aqv, oix nzuonx yaac nzuonx duqv weic zuqc gapv-jaaix mv koi nor, oix caux jienv naaiv nyingv oc, ga'sie mbuoqc mun liuz aengx caengx faaux, dih daanx caengx faaux jaaiv oc, caux jienv Ceng Jien oc, zoux ninh mbuo zoux leiz-baaix dorngh nor oc, yie mbuo haaix nzang ninh mbuo jiez gorn oix gomv leiz-baaix dorngh, tov Tin-Hungh ganh tengx. Caux jienv naaiv jangx wuov gorngv taux Kaeqv Kuon, aengx caux jienv Dorn Liuz Lakv oc, aengx caux jienv naaiv dauh dorn, jangx gu'nguaaz dorn dongh ninh nyei sin zaangc oc, mv haih yangh jauv wuov oc, tov daux gaux weic nor oc. Hnangv naaiv nor tov juix norm ziangh hoc oc, bun yiem fuqv fin-saeng tengx daux gaux weic oc. Mbuo daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv dongh meih zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc yaac zeix mbuo daaih, meih benx, meih nyei maeqv mbuox yaac benx nduov Yehowa zorc baengc wuov dauh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo taux Ziouv hnoi-hnoi yie mbuo hiuv duqv gorngv ei naaiv seix zaangc se benx nduov yie mbuo yiem jienv maiv wuonv nyei ndopv-liuh, nduov dongh wuov hnoi-hnoi haih buangh baengc buangh zeqc naanc. Mv baac yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, yie mbuo maaih Ziouv Yesu dongh wuov benx yie mbuo nyei domh sai mienh, dongh bieqc hnyouv yie mbuo yaac hiuv duqv yie mbuo mau nyei dorngx, yaac korv-lienh yie mbuo. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv zungv yiem jienv Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx zanc-zanc daux gaux weic yie mbuo. Ziouv aac, meih yaac nqoi meih nyei za'eix nyei weic daaih mbuox yie mbuo gorngv, yie mbuo gunv ndau wuov bungx laangc nyei bieqc taux Ziouv nyei za'eix nyei weic. Ziouv, dongh wuov yie mbuo qiemx zuqc nyei. Hnangv naaic yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, dongh yie mbuo maaih norm qangx duqv bieqc Ziouv nyei weic daaih jouh Ziouv, tov Ziouv tengx yie mbuo. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo daux gaux weic naaiv ndau wuov Zanh Linh, naaiv ninh ndau wuov jaiv mun. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, meih buatc nzengc ninh jaiv mun nyei dorngx. Tov Ziouv Tin-Hungh nyei buoz nyei hatc maaz njiec daaih, ndie-lingc njiec daaih zorc ninh jaiv mun haih longx daaih oc. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh bun ninh duqv Ziouv nyei dau ninh daux gaux waac ih hnoi duqv buatc mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh naaiv kang-baengc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yaac daux gaux weic ninh nyei dorn cingx ninh dongh wuov mingh kaeqv ziuh zoux gong, ih zanc mv duqv nzuonx. Zaangc Diex Ziouv aac, mv gunv haaix ninh yiem wuov, tov Ziouv Tin-Hungh ziux goux beu ninh. Tov Ziouv Tin-Hungh bun ninh ndau wuov maiv nzauh yaac maaih hnyouv qaqv nyei. Hiuv duqv gorngv maiv haih fungc zoux, gapv-jaaix maiv duqv koi, mv baac tov Tin-Hungh tengx jienv ninh ndau wuov beu jienv ninh zoux gong la'haaix maiv hnyouv hiuang orqv nyei jauv daaih hoic zuqc ninh. Ziux goux jienv ninh ndau wuov maaih baengh orn nyei yiem naaic, maaih lamh hnamv nyei yaac za'hneiv hnoi weic ndau wuov kuonx hnyouv fai youz nzauh nyei jauv yaac duqv nitv fatv Ziouv Tin-Hungh jaa camv faaux, bun ninh ndau wuov kaux Ziouv caux ninh dongh yiem. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yaac bun ninh duqv ndau wuov buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv hnoi-hnoi ziux goux ninh. Yie mbuo yaac daux gaux weic ndau wuov naaiv ginv, naaiv ga'sie mun daaih caengx faaux nyei jaaiv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, meih Ziouv Tin-Hungh yaac hiuv nyei gorngv ninh benx haaix nyungc. Tov Ziouv Tin-Hungh nyei hatc maaz nyei lingc yaac tengx zorqv nqoi ninh mun nyei dorngx, bun ninh longx kuh yiem daaih duqv buatc Tin-Hungh nyei domh qaqv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo yaac daux gaux tov Tin-Hungh tengx ninh oc, orn hnyouv ninh, dorh ninh mun nyei qangx. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, tov Tin-Hungh bun ninh duqv buatc Ziouv nyei hatc maaz. Daux gaux weic Liuz Lakv oc Ziouv aac, ninh nqorngv mun weic maiv gunv baengc fai weic haaix nyungc dongh wuov hoic zuqc ninh zanc-zanc nqorngv mun. Yaac tov Tin-Hungh fih hnangv nyei bun ninh dongh wuov duqv Tin-Hungh nyei domh qaqv tengx ninh oc, bun dongh wuov ndie-lingc nyei hatc maaz tengx ninh zorqv nqoi nqorngv mun, bun ninh duqv dongh wuov ndorm-ndorm hnoi-hnoi jiez sin daaih maaih wangc siangx, duqv muangx Ziouv nyei waac yaac dongh wuov duqv doqc Ziouv nyei Ging-Sou la'haaix hnoi-hnoi duqv maiv deix nqorngv mun nyei jauv daaih nyauv ninh. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv dongh wuov wuov dauh Lili, dongh wuov ninh maaih dauh fu'jueiv nor, dongh wuov qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh hnoi-hnoi dongh wuov tengx ninh maaih hnyouv qaqv haih dorh dauh guaax, weic zuqc guaax maiv haih yangh jauv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, bun ninh dongh wuov duqv yiem naaiv duqv buatc Ziouv nyei qaqv hnoi-hnoi, Ziouv nyei hnamv hnoi-hnoi dongh ziux goux dauh guaax, yaac bun zingh ginx bun mienh camv duqv buatc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yaac tengx jienv dongh wuov ninh mingh doqc sou nyei jauv, suiv mingh siang-dorngh doqc sou la'haaix. Tov Tin-Hungh bun ninh dongh wuov hlo daaih za'gengh benx yietc dauh guaax hnamv Tin-Hungh nyei, fu-sux Tin-Hungh, buonv-sin nyei jauv maiv haih laanh zuqc ninh. Dongh wuov hnamv Tin-Hungh wuov nyungc bun ninh gauh kaux Ziouv Tin-Hungh, yaac maaih mbuoqc horngh nyei sic bun mienh camv duqv buatc Tin-Hungh domh qaqv. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo juangc jienv daux gaux weic dongh wuov Naamh Luqv, wuov dauh dongh wuov kaeqv kuon, dongh wuov buangh zuqc baengc yiem stroke nyei baengc. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx dongh wuov zorc ninh oc, bun ninh dongh wuov bun ndie-sai maaih cong-mengh haih tengx ninh, bun ninh nyei dongh wuov mv gunv m'nqorngv jaan mbaaix mv baac mv bun maaih gauh camv, dongh wuov hoic ninh nqorngv-famv camv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, bun ninh aengx haih fingx daaih, aengx haih yangh duqv jauv, haih nyanc duqv hnaangx, haih jiex mingh duqv daaih duqv, aengx haih longx nzengc, fingx jienv faaux, henv jienv faaux. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo kaux Ziouv, Ziouv haih zoux deix mbuo horngh nyei sic. Naaiv yie aengx daux gaux weic dongh wuov a'zangh nyei jiu-baang, dongh wuov qiemx zuqc buoqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv tengx jienv ninh mbuo. Zaangc Diex Ziouv aac, bun ninh mbuo dongh wuov jorm hnyouv horpc fim dongh eix nyei juangc jienv daux gaux, kaux Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv tengx yaac bun ninh mbuo haih duqv buatc Tin-Hungh nyei qaqv, buatc Tin-Hungh nyei hnamv zorng-mbenc bun ninh mbuo dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei haih duqv maaih leiz-baaix biauv daaih buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Ziouv aac, yie mbuo yietc zungv naaiv yie mbuo ziouc bun Ziouv Tin-Hungh, hlo jiex nyei Ziouv, zorng-mbenc nyei Ziouv, dongh maaih lingc maaih hatc maaz Ziouv, zoux mbuo horngh nyei sic, yie mbuo duqv buatc, yie mbuo dauh yie mbuo daux gaux waac. Laengz zingh Ziouv oc. Yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh oc, laengz zingh oc, yaac fungx saeng tengx dorh jienv daux gaux weic naaiv deix mienh muoz. Mienh muoz dongh mbuo duqv haiz liuz mbuo yaac aengx juangc jienv daux gaux weic oc. Maaih ziex dauh ninh mbuo gengh qiemx zuqc daux gaux nyei waac. Nor mienh muoz, mbuo mbenc ziangx oc, mbenc ziangx weic ih muonz nyei hoc dauh dongh mbuo oix juangc jienv hoqc hiuv oc, gorngv taux mienv oc. Hnangv naaiv nor mbuo juix naaiv norm ziangh hoc bun zanc fin-saeng oc, dorh mbuo juangc jienv hoqc hiuv taux naaiv norm hoc dauh oc. Mv zeiz oc. Naaic longx. Nduov wuov, dangh bun nduov wuov zanc fin-saeng ninh mv share oc, bun ninh dingh share dangh. Ok. Fin-saeng jiez gorn duqv. Naaic, fin-saeng muoz tengx yie bungx jienv mingh hnangv oc. Dingh yie bungx fin-saeng, dingh yie bungx cuotv oc. Yie bungx, ih zanc yie bungx jienv loh. Se a'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic mbuo dauh dauh za'gengh haiz longx hnyouv haic duqv yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih bun mbuo duqv juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac. Liuz aqv, jiex daaih mbuo hoqc dongh wuov jiex daaih maaih buo norm houx-dauh. Ndaangc buo norm houx-dauh daaih mbaih jiez daaih, da'yietv norm houx-dauh se gorngv taux Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv. Liuz yaac jiex daaih taux da'nyeic se Ging-Sou nyei gorn-ndoqv. Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv yaac duqv buo liemh saeng-die dorh mbuo juangc jienv hoqc mi'aqv. Liuz aengx da'nyeic norm houx-dauh se Ging-Sou nyei gorn-ndoqv duqv Yauh Fuqv saeng-die dorh mbuo juangc jienv hoqc, jienv hoqc jiex mingh mi'aqv. Liuz ih muonz se yie duqv fin-saeng mbuo paaiv bun yie caux mbuo mienh muoz juangc jienv hoqc naaiv norm houx-dauh se benx wuov hniev nyei houx-dauh. Yie ganh yaac maiv bieqc hnyouv duqv mienv nyei jauv longx ndongc haaix. Yie sienx gorngv mienh muoz, mienh maaih camv nyei mienh muoz-doic mbuo domh zinh ndaangc hnoi mv gaengh sienx Tin-Hungh, domh sai domh douc mienh, sin mienv ong, zoux sai sin mienv hlo nyei mienh, mbuo hiuv duqv mienv nyei gorn-baengx, mienv nyei gorn-ndoqv gauh longx. Baac mienv nyungc zeiv se daaux nqaang daaih mbuo hiuv duqv mienv nyei, hiuv duqv mienv camv fai zoqc. Se mv baac ndaangc wuov douc nyei ziangh hoc mbuo mv gaengh maaih Ging-Sou njaaux mbuo. Liuz mv baac ih zanc maaih Ging-Sou njaaux mbuo, liuz mbuo hiuv duqv mienv nyei gorn-baengx aqv, yiem haaix cuotv daaih. Naaic ih muonz se mbuo juangc jienv hoqc nyei houx-dauh gorngv taux mienv nyei gorn-baengx. Liuz yie oix caux mbuo juangc jienv doqc Ging-Sou ndaangc. Ging-Sou mbuo juangc jienv doqc yiem wuov I^saa^yaa Sou yiem 14 zaang, 12 yiemc mingh taux 17 yiemc Ging-Sou. Yie tov doqc yiem naaiv gorngv, O lungh ndorm nyei hleix, lungh ndorm nyei dorn aac, meih yiem wuov lungh ndortv njiec, meih zoux bun ziex norm guoqv zuqc baaic. Ih zanc meih zuqc paaiv njiec taux ndau. 13 wuov yiemc. Meih yiem hnyouv gorngv, Yie oix faaux gu'nguaaic lungh gauh hlang jiex Tin-Hungh nyei zuangx hleix. Yie oix liepc yie nyei weic yiem wuov norm hlang nyei dorngx. Yie oix zueiz gapv zunv nyei wuic nyei mbong, se yiem baav bung go jiex nyei dorngx. 14. Yie oix faaux mbuonx gu'nguaaic. Yie oix Yie oix bun yie ganh caux yiem hlang jiex wuov dauh fih hnangv, fih ndongc. 15. Daaux nzuonx meih zuqc njiec yiemh gen se taux kuotv ndo jiex nyei dorngx. 16. Buatc meih wuov deix oix qaqv mangc meih, meih yaac yiem hnyouv hnamv taux meih. Se dongh naaiv laanh mienh bun baamh gen zuqc ndanc dongz, yaac zuqc nqamv ziex norm guoqv fai? 17. Bun lungh ndiev benx ndau-huaang, bun zingh mbienv nzengc, yaac maiv bungx guaatv daaih nyei mienh nzuonx biauv, se dongh naaiv dauh fai? Mbuo juangc jienv doqc dongh naaiv jiex daaih naaiv douc Ging-Sou yiem I^saa^yaa 14 zaang 12 yiemc taux 17 yiemc Ging-Sou liuz mbuox mbuo, mbuox mbuo gorngv taux, liuz mbuo hnamv taux gorngv mienv nyei gorn-baengx hnangv jai gorngv wuov, mienv nyei gorn-baengx se mbuo ndaangc jiex daaih mbuo duqv wuov norm leiz-baaix yaac butv saeng-die dorh mbuo doqc, dorh mbuo hoqc yiem wuov gorngv taux Ging-Sou nyei gorn-ndoqv. Hnangv naaic mbuo hnamv taux naaiv buonv Ging-Sou se Tin-Hungh nyei bou fiev daaih weic njaaux mbuo, weic njaaux mbuo liuz bun mbuo hiuv duqv liuz fin-mienh se Tin-Hungh zeix daaih. Liuz Tin-Hungh zeix fin-mienh daaih liuz zoux gong fu-sux Tin-Hungh. Liuz hnangv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, liuz mienv nyei hungh nyei mbuox se heuc haaix nyungc. Liuz dongh Tin-Hungh zeix daaih nyei yietc zungv fin-mienh, dongh gauh hlo jiex wuov dauh nyei mbuox se heuc haaix nyungc. Hnangv naaic mbuo hnamv taux gorngv Ging-Sou, Ging-Sou maaih Ging-Sou zoux gorn-ndoqv gorngv mbuox mbuo. Liuz muonz yie oix caux mbuo juangc jienv hoqc maaih i nyungc. Liuz da'yietv nyungc se gorngv taux mienv nyei gorn-baengx. Liuz mbuo hnamv taux gorngv mienv nyei gorn-baengx naaic, zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo zungv hiuv duqv gorngv dongh wuov mienv nyei hungh, dongh hlo jiex wuov dauh mienv nyei mbuox laaic heuc haaix nyungc. Liuz yie ganh zinh ndaangc mv baac mbuo yie ganh corc mv zeiz za'gengh yietc dauh mienh wuov sin mienv hlo. Yie se sin mienv zoqc nyei, sin mienv faix nyei, mv baac yie ganh yaac mv hiuv duqv gorngv dongh haaix dauh mienv naaic dongh wuov gauh hlo jiex wuov dauh. Liuz mv baac gauh hlo jiex wuov dauh mienv naaic ninh nyei mbuox laaic heuc haaix nyungc. Liuz jiex daaih ih zanc yie duqv sienx Tin-Hungh daaih, maaih deix mingh naaic camv dauh camv dauh dongh wuov ninh mbuo sai-ong, sin mienv hlo nyei mienh. Yie naaic ninh mbuo naaic gaax, yie oix hiuv duqv dongh ih zanc hnangv baeqv fai youh diex mbuo sipv mienv hlo, sipv mienv camv, liuz meih mbuo hiuv duqv gorngv hlo jiex wuov dauh mienv, liuz ninh nyei mbuox laaic heuc haaix nyungc. Mv baac naaic camv dauh yaac mv haih daaih hiuv duqv gorngv dongh wuov hlo jiex wuov dauh mienv nyei mbuox laaic heuc haaix nyungc. Ninh mbuo gorngv, yietc dauh gorngv yietc nyungc mv baac mv fih hnangv. Maaih deix gorngv, ninh mbuo gorngv hlo jiex wuov dauh se heuc wuov, maaih deix yaac gorngv Nyutc Hungh, maaih deix yaac gorngv heuc Bienh Gouv Hungh, maaih deix yaac heuc Bienh Hungh, maaih deix yaac heuc Ziepc Dinc Hungh. Ziex nyungc ziex nyungc nyei heuc mv fih hnangv. Hnangv naaic, hnangv naaic mbuo mienh muoz mbuo hnamv taux gorngv mbuo hiuv duqv dongh wuov hlo jiex wuov dauh mienv, hlo jiex wuov dauh mienv nyei hungh nyei mbuox heuc haaix nyungc. Hnangv naaic mbuo Iu-Mienh weic zuqc mbuo nyei gorn-baengx naaic mbuo jiez gorn naaic mbuo yietc nzengc aqv. Yietc doic zunh jiex yietc doic. Liuz gorngv taux zaangc mienv fai sipv mienv nyei jauv, naaiv yietc nzengc laaix gorngv taux yiem piu-yiuh jiex koiv. Gorngv taux heuc yiem wuov ngaanc Namh Ging koiv ngaanc, liuz mbuo cingx daaih yiem piu-yiuh jiex koiv daaih, liuz cingx daaih mbuo lorz yiem naaic cingx daaih gorngv taux mbuo jiex nzangv, jiex nzangv, maaih deix houv ziex nyungc, maaih deix dongh wuov Maaih deix yietc dauh houv yietc nyungc gorngv houv jienv mienv nor, bun mbuo jiex liuz, jiex duqv, bun mbuo jiex duqv dongh mv ngaanc ziqc koiv. Jiex duqv mv ngaanc ziqc koiv liuz mbuo cuotv daaih liuz mbuo ziouc zieqc mienv fai baaix mienv fai sipv mienv. Hnangv naaic mbuo mv hiuv duqv gorngv naaic norm gorn-baengx naaic aqv, mienv nyei gorn-baengx naaic yiem fiuv-yiuh jiex koiv daaih ndaanc fai, fai yiem mbuo hiuv duqv yiem ndiouh-suiv imx, cingx daaih maaih mienv daaih ndaanc. Hnangv naaic mbuo hiuv taux gorngv mienv nyei, mienv nyei gorn-baengx weic laaix hnangv nor, weic laaix mbuo zinh ndaangc hnoi mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh, laaix mbuo mv maaih Ging-Sou njaaux mbuo, liuz mbuo mv maaih Ging-Sou daaih doqc, liuz mbuo cingx daaih yiem mbuo nyei ong-taaix doic, doic jiex doic, liuz yietc doic douc jiex yietc doic, fai yietc doic zunh jiex yietc doic, eix leiz se yietc doic pien deix fai yietc doic ndortv deix. Liuz zien se daaih taux ih zanc mbuo, daaih taux mbuo nyei seix zeiv daaih taux ih zanc mbuo, mbuo hiuv duqv gorngv naaic, zien nyei jauv naaic mv maaih benx aqv. Zien nyei jauv naaic mv maaih benx aqv. Hnangv naaic mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv mbuo buatc liuz, mbuo mangc taux yiem da'nyeic wuov, ninh gorngv ih zanc mbuo hiuv duqv mienv nyei hungh se, hiuv duqv mienv nyei hungh nyei mbuox se haaix nyungc, weic zuqc maaih Ging-Sou gorngv mbuox mbuo. Maaih Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, liuz mienv nyei hungh nyei se heuc Lucifer. Heuc Lucifer, wuov dauh gorngv taux Lucifer se Tin-Hungh zeix daaih, zeix daaih ninh duqv caux Tin-Hungh yiem longx haic, njien-youh haic nyei dorngx. Mv baac Lucifer ninh hnyouv hlo, ninh hnyouv hlo. Liuz ninh duqv yiem, ninh duqv yiem ndongc Tin-Hungh zeix ninh daaih, mv baac ninh duqv yiem Tin-Hungh nyei sin-hlen, duqv yiem longx haic nyei dorngx, njien-youh nyei dorngx, orn-lorqc nyei dorngx, mv baac ninh ganh corc mv buangv hnyouv. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv ninh corc mv buangv hnyouv liuz ninh hnangv nor, ninh oix daav za'eix, ninh oix daav za'eix mbienv hnyouv oix gunv Tin-Hungh. Liuz mv baac weic zuqc Tin-Hungh se dongh zeix maanc muotc wuov dauh, ninh maaih lingc maaih qaqv, maaih hatc maaz, yietc zungv hatc maaz guei Tin-Hungh nzengc. Liuz mv maaih ganh dauh haih hingh duqv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo mangc taux Lucifer nyei jauv se hnangv naaic. Liuz mbuo buatc taux gorngv liuz aqv, laaix Lucifer ceng hlo doix-dekc Tin-Hungh, liuz ngaengc Tin-Hungh, liuz Tin-Hungh liuz oix nzaeng zueiz Tin-Hungh nyei weic, liuz Tin-Hungh cingx daaih zorqv ninh caux gan ninh wuov deix fin-mienh zoi njiec, zoi njiec naaiv lungh ndiev baamh gen daaih. Liuz Lucifer ziouc duqv naaiv norm mbuox heuc Saadaan, Saadaan mi'aqv. Liuz dongh gan Lucifer wuov deix yietc zungv fin-mienh yaac benx, ziouc duqv ziouc benx mienv mi'aqv. Hnangv naaic mbuo mangc taux dongh norm dorngx gorngv taux yaac nduov mbuo lungh ndiev mienh, yaac nduov mbuo lungh ndiev mienh daaih zaangc ninh, sipv ninh fai baaix ninh. Hnangv naaic mbuo mangc dongh norm dorngx. Weic laaix gorngv taux wuov, mbuo ih zanc mbuo hiuv duqv gorngv taux wuov, dongh wuov hlo jiex wuov dauh mienv se Lucifer. Liuz aqv, ninh doix-dekc Tin-Hungh, Tin-Hungh zoi ninh njiec naaiv baamh gen daaih, ninh zoux mienv nyei hungh yaac, zoux mienv nyei hungh, zoux Saadaan. Hnangv naaic mbuo buatc dongh norm dorngx naaiv ninh cingx daaih doix, liuz lorz ziex nyungc jauv daaih, lorz ziex nyungc jauv daaih hoic mbuo lungh ndiev mienh. Lorz ziex nyungc jauv daaih hoic mbuo lungh ndiev mienh se ih zanc mbuo mangc taux yaac maaih doix gaengh gorngv wuov, maaih ziex nyungc mienv nyei mbuox, maaih ziex nyungc mienv nyei mbuox. Hnangv mbuo zinh ndaangc ndaaih jiez gorn mbuo Iu-Mienh, mbuo zaangc mienv nyei jauv se yietc dauh zaangc maiv fih hnangv. Maaih deix zaangc zuqc zong, maaih deix heuc zaangc jaa-fin. Liuz mv baac zaangc zuqc zong fai zaangc jaa-fin, mbuo corc aengx lorz ziex nyungc jauv, ziex nyungc daaih hieh guaiv mienv daaih, hieh guaiv mienv daaih zaangc. Mbuo hiuv duqv gorngv deix gorn-baengx se yietc zungv naaic mv dauh Lucifer, aengx dongh ninh doix-dekc Tin-Hungh, Tin-Hungh zunc ninh njiec baamh gen daaih, ninh benx mienv nyei hungh, yaac benx Saadaan. Liuz ninh lorz ziex nyungc zeiz daaih nduov mbuo, nduov mbuo zaangc ninh. Hnangv naaic mbuo mangc taux mbuo ih zanc mbuo gorngv taux mbuo Iu-Mienh mbuo zaangc mienv nyei ziangh hoc mbuo zaangc, maaih deix heuc zaangc gorngv zaangc zaangc mba'hnoi hlaax. Liuz maaih deix heuc zaangc luongh mienv, luongh mienv eix leiz se zorng, zorng nyei mienv. Maaih deix mingh zaangc heuc zuiz gouv mienv, mingh zaangc wuov suang nyei mienv, suang ndoqv nyei mienv. Maaih deix zaangc bin jaa mienv, maaih deix zaangc yienh biu mienv. Ziex nyungc naaic mbuo gorngv maiv nzengc. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv dongh mv deix naaiv yietc zungv naaic se gorn-baengx naaic laaix mienv nduov mbuo, nduov mbuo dorh daaih zaangc. Hnangv naaic mbuo mangc taux njiec gorngv taux, mbuo buatc taux Saadaan oc, Saadaan mbienv hnyouv liuz, mbienv hnyouv liuz ziouc caux Tin-Hungh maiv horpc. Saadaan mbienv hnyouv liuz ninh caux Tin-Hungh maiv horpc. Liuz laaix oc, laaix oc, laaix, hiuv duqv gorngv laaix Saadaan cingx daaih liemh mbuo lungh ndiev mienh, hoic mbuo lungh ndiev mienh, oix mietc mbuo lungh ndiev mienh. Liuz kungx oix lorz qangx, lorz jauv lorz qangx daaih zoux hoic mbuo lungh ndiev mienh. Hnangv naaic mbuo mangc ninh lorz jauv lorz qangx daaih oix mietc mbuo lungh ndiev mienh se mbuo buatc ninh jiez gorn, ninh jiez gorn nduov mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, gu-taaix-ngaeqv, se Aa^ndam Haawaa. Jiez gorn mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc daaih, Ziouv Tin-Hungh zeix mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, Aa^ndam Haawaa, daaih duqv yiem njien-youh orn-lorqc nyei huingx, nyanc hopv biangh biouv nyungc-nyungc maaih nzoih nzengc. Mv baac ninh mueic jieqv daav za'eix jiex, daav za'eix daaih, lorz jauv lorz qangx daaih nduov mbuo nyei ong-taaix, baamz zuiz ngaengc Tin-Hungh, doix-dekc Tin-Hungh, liuz mv muangx Tin-Hungh nyei waac, liuz muangx ninh nduov. Hnangv naaic ih zanc mbuo mangc taux mbuo lungh ndiev mbuo mouz dauh mienh, mbuo zuqc zuiz gunv jienv mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc zuiz gunv jienv mbuo nyei maengc, mbuo yietc doic yietc doic jiex yietc doic bun mbuo mienh maanh waaic jienv daaih taux ih jaax hnoi mbuo nyei seix zeiv. Mbuo buatc dongh naaic. Hnangv naaic mbuo mangc jiez gorn, gorngv taux jiez gorn, Saadaan nduov mbuo, hoic mbuo baamh mienh jiez gorn mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv Aa^ndam Haawaa. Liuz mv daan oc, mv daan mbuo naaic, hnangv naaic mbuo hnamv taux gorngv dongh norm dorngx naaiv, mbuo hiuv doic, mbuo hiuv duqv mienv nyei gorn-baengx yiem haaix oc, yiem haaix, yiem haaix daaih. Mbuo hiuv duqv mienv nyei gorn-baengx yiem haaix daaih, se Tin-Hungh oc, se Tin-Hungh ganh fiev njiec an jienv Ging-Sou weic njaaux mbuo, liuz mbuo cingx daaih haih hiuv duqv gorngv mienv nyei gorn-baengx ndaaih yiem haaix cuotv daaih. Liuz mbuo buatc se gorngv Tin-Hungh mv zorqv dongh ninh mv deix yietc zungv jauv dorh daaih fiev njiec an jienv Ging-Sou nor, liuz mbuo liouh jienv bun mbuo njaaux mbuo, liuz bun mbuo hiuv taux mienv nyei gorn-baengx nyei sienx gorngv mbuo yaac mv hiuv. Naaiv laaix ih zanc mbuo daaux nqaang daaih mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh, weic dor-ziec Tin-Hungh, weic Tin-Hungh nyei hnamv weic bun taux mbuo. Ih hnoi ninh bun mbuo duqv nzuonx daaih sienx taux ninh, yaac maaih ninh nyei Ging-Sou njaaux mbuo, liuz mbuox mbuo, liuz mbuo hiuv duqv mienv nyei gorn-baengx naaic yiem haaix daaih. Naaiv mbuo za'gengh laengz zingh haic Ziouv. Liuz da'nyeic nyungc, yaac daaih aengx caux mbuo juangc jienv mangc, mingh taux da'nyeic nyungc. Liuz da'nyeic nyungc gorngv taux mienv nyei hungh zuqc dingc zuiz. Mienv nyei hungh zuqc dingc zuiz se hnangv yiem 15 wuov yiemc Ging-Sou, jang mbuo doqc yiem 15 wuov yiemc Ging-Sou aqv. Ninh gorngv taux mienv, mienv nyei hungh, laaix ninh, laaix duqv ninh zueiz weic gauh hlo jiex Tin-Hungh. Mv baac daaux nzuonx ninh zuqc zoi njiec yiemh gen taux ndo jiex, kuotv ndo jiex nyei dorngx. Hnangv naaic mbuo laaic duqv Saadaan, mbuo mienv nyei hungh, Lucifer, Tin-Hungh zeix ninh daaih, ninh yiem benx yietc dauh dongh wuov Tin-Hungh nyei sin-hlen mienh, weic fu-sux Tin-Hungh, yiem njien-youh orn-lorqc nyei dorngx. Mv baac Tin-Hungh zoi ninh, zunc ninh njiec baamh gen daaih, ninh benx mienv nyei hungh, Saadaan. Hnangv naaic mbuo mangc, naaic duqv jiez gorn naaic duqv ninh duqv zueiz weic, ninh duqv gauh hlo, ninh duqv yiem gauh hlang Tin-Hungh, ninh duqv zoux gauh hlo Tin-Hungh. Mv baac daaux nqaang, daaux nzuonx naaiv ninh zuqc zoi njiec dongh wuov ndo jiex norm kuotv, ndo jiex norm kuotv. Hnangv naaic mbuo buatc taux Tin-Hungh zunc mienv njiec baamh gen. Liuz mbuo mangc yiem E^fe^so oc, yiem E^fe^so da'nyeic zaang, yiem da'nyeic wuov yiemc Ging-Sou gorngv, ninh gorngv, wuov zanc meih mbuo kungx gan baamh gen orqv haic nyei za'eix hnangv. Liuz meih mbuo muangx gunv ndaamv-lungh wuov dauh, dongh ih zanc yiem maiv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix mienh nyei hnyouv, wuov dauh mienv. Hnangv naaic mbuo mangc taux mienv nyei hungh, Tin-Hungh zunc ninh njiec baamh gen fai zoi ninh njiec baamh gen daaih, ih zanc ninh zoux mienv nyei hungh. Ninh oix lorz, ninh hiuv duqv ninh Tin-Hungh dingc ninh nyei zuiz. Setv mueiz oc, setv mueiz oc, Tin-Hungh setv mueiz hnoi Tin-Hungh dingc jienv nor douz-koiv, Tin-Hungh oix bun ninh maaih norm hnoi ninh oix zuqc yiem wuov douz-koiv zuqc dingc zuiz. Mv baac ninh oix longc ziex nyungc za'eix daaih weic yiem naaiv baamh gen fai yiem naaiv lungh ndiev weic hoic mbuo mienh maanh. Hnangv naaic mbuo mangc taux dongh hnangv yiem E^fe^so da'nyeic zaang yiem da'nyeic naaiv yiemc Ging-Sou gorngv, ninh yiem dongh wuov hnyouv ngaengc nyei mienh nyei hnyouv, fai yiem dongh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix mienh nyei hnyouv zoux gong. Hnangv naaic mbuo hnamv taux dongh mv norm dorngx, ih zanc mbuo buatc taux gorngv ih jaax hnoi mbuo lungh ndiev, lungh ndiev mienh maanh horpc zuqc hiuv duqv Tin-Hungh mv norm mbuox ndongc naaiv longx, hiuv duqv Tin-Hungh se dongh yietc liuz ziangh jienv zeix lungh zeix ndau daaih Ziouv, horpc zuqc daaux nqaang nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mv baac Saadaan mienv nyei hungh mbenc ziex nyungc za'eix daaih weic imv jienv m'zing fai buang jienv m'zing, imv jienv maengc. Mbuo haiz kuv fienx mv baac haiz mv bieqc hnyouv, haiz kuv fienx mv baac haiz mv mengh baeqc. Mv baac mienh oix sienx mv baac mv haih sienx, mv baac maaih deix sienx daaih mv baac yaac mv haih sienx. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv naaiv dongh mv dauh Saadaan mienv nyei hungh zoux gong, zoux gong yiem mbuo baamh mienh nyei maengc. Liuz mv daan mbuo naaic, mbuo aengx mangc taux dongh gorngv taux liuz mienv nyei hungh zuqc zoi, zuqc zoi njiec baamh gen. Mbuo mangc yiem Laauc Yaangh 12 zaang yiem da'juov yiemc Ging-Sou gorngv, ninh gorngv taux, ninh gorngv, yie tov doqc, ninh gorngv, naaiv diuh jungh-hungh zuqc zoi njiec, ninh se dongh loz-hnoi wuov diuh naang mbuox heuc mienv nyei hungh, se heuc Saadaan. Liuz dongh nduov lungh ndiev maanc mienh wuov diuh naang, liuz ninh caux ninh nyei zuangx fin-mienh zuqc zoi njiec taux ndau. Hnangv naaic mbuo mangc taux yiem Laauc Yaangh Ging-Sou yaac fih hnangv nyei gorngv taux dongh norm dorngx. Hnangv naaic mbuo buatc taux dongh norm dorngx mbuo hiuv duqv gorngv jiez gorn oc, jiez gorn mbuo buatc gorngv taux Saadaan mienv nyei hungh jiez gorn nduov yiem mbuo nyei ong-taaix nyei Aa^ndam Haawaa, liuz jiez gorn njiec daaih taux mbuo ih jaax nyei seix zeiv. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh dingc zuiz zuqc zoi njiec baamh gen zuqc hoic mbuo lungh ndiev mienh. Hnangv naaic yie oix gorngv diqv dien taux norm dorngx naaiv oc, maaih deix hnangv jiu-baang doic fai ih jaax hnoi lunx nyei mienh, maaih deix ih zanc yie gorngv taux gorngv mienv nyei jauv naaic yie gengh haiz nzorng haic, liuz haiz youx haic. Liuz mv baac yie hnangv nyungc zeiv yie ganh gorngv taux yie ganh oc. Yie ganh naaic yie nyei biauv zong naaic yie yaac mv oix maaih mv deix wuov fangx. Liuz liemh yie gorngv taux yie ganh nyei zorng-zuqv yie yaac mv oix maaih mv deix fangx. Liuz da'faanh yie buatc yie nyei lui-houx se gorngv maaih jungh-hungh nyei fangx, maaih naang nyei fangx, mv deix naaic yie maiv gunv yie mv maaiz aqv. Hnangv nyungc zeiv maaih deix laac mbuo nyei lui-houx oc, ninh mbuo yienx naaic jungh-hungh an jienv mv deix dorngx, fai yienx nda'maauh fai sienh nyei m'nqorngv an jienv mv deix dorngx, fai maaih deix yienx wuov hieh juv nyei fangx daaih an jienv mbuo nyei lui-houx. Naaiv nyungc zeiv naaic hiuv duqv gorngv mv deix naaic yie weic zuqc yie caux Tin-Hungh nzorng haic mienv, youx haic mienv. Liuz yie mv oix, mv baac gorngv taux liemh yie nyei zorng-zuqv nyei lui-houx naaic yie yaac oix zuqc ginv horpc. Liuz yie yaac buatc mienh muoz laac nyei zorng-zuqv naaic maiv nangc naaic yie yaac oix gorngv nyungc-nyungc mienh waac camv laac oix gorngv aqv. Maaih deix mingh taux gorngv taux mbuo Yesu mienh, maaih deix laac mbuo gorngv taux mbuo sienx Ziouv nyei, maaih deix gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mv baac bieqc taux biauv gu'nyuoz laac mbuo zungv yietc paaiv Yesu nyei fangx zungv maiv maaih. Ninh norm ziepc nzaangc jaa zungv maiv maaih. Mv baac mbuo mingh lorz dongh wuov deix wuov maaih deix jungh-hungh nyei fangx dorh daaih naetv jienv, nda'maauh nyei fangx dorh daaih naetv jienv, dongh wuov deix wuov mienh ga'sie daic wuov oc, dorh daaih naetv jienv. Mbuo ih buatc gorngv taux naaiv mbuo buatc naaiv, ei yie ganh naaic yie buatc maiv horpc, weic mbuo youx haic oc, mbuo youx haic. Liuz mv baac maaih deix ih jaax hnoi yaac maaih deix yaac, mbuo hiuv duqv gorngv maaih deix ninh mbuo mv duqv hoqc, ninh mbuo mv hiuv se ninh mbuo lorz nyei. Maaih deix yaac ih jaax hnoi maaih deix laac maaih deix dorng jaa nyei mienh lunx mienh wuov, sieqv dorn houh saeng jiez gorn dorng jaa, maaih deix ninh mbuo cingv jaax nyei lui-houx daaih zuqv, maaih deix yaac maaih jienv naaiv jungh-hungh nyei fangx. Yiem wuov ngaaic nor, yiem wuov ngaaic paanx tong ndiev, mbuo hiuv duqv gorngv naaic deix dongh naaic mbuo, yie buatc naaic gengh maiv horpc nyungc, maiv oix nyungc oc. Gorngv taux mbuo mangc yiem Laauc Yaangh Ging-Sou, jiez gorn daaih mbuo yiem yiemc Ging-Sou yaac mbuo buatc haih jangv duqv bieqc taux naaic mbuo gorngv taux mienv nyei jauv. Liuz aqv, mbuo juangc jienv ih muonz hoqc, caux mbuo juangc jienv hoqc maaih i nyungc njiec daaih daaux nqaang daaih setv oc, setv mueiz nzutv zunv. Maaih i yiemc Ging-Sou. Liuz da'yietv yiemc se yiem 1 Bide da'faam, yiem 1 Bide yiem da'hmz zaang da'betv naaiv yiemc Ging-Sou. Ninh gorngv taux aqv, mbuo maaih gorngv taux ninh gorngv, heuc mbuo oix, mbuo ih zanc mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv meih mbuo nyei win-wangv mienv nyei hungh hnangv sienh nor njunh jienv mingh mingh daaih daaih lorz mienh ngaatc nyanc. Hnangv naaic, mv norm dorngx naaiv longc jienv jiex ih hnoi mbuo Giduc mienh mbuo oix zuqc mbungh jienv. Mbungh jienv se longc jienv jiex mbuo mbungh aqv, mbuo weic hnangv nor, mbuo hnangv nor mbungh. Mbuo mv zeiz haih mbenc cang, mbenc congx, mbenc haaix nyungc wuoqc ginc dorh daaih mbungh. Mbuo nyei mbungh Saadaan mienv nyei hungh se yiem daux gaux waac, liuz yiem mbuo nyei sienx fim, liuz mbuo cingx daaih oix zuqc mbungh jienv. Hnangv naaic ih zanc yie gorngv Saadaan mienv nyei hungh se hnangv sienh nor, njunh jienv jiex mingh jiex daaih lorz mienh ngaatc nyanc. Mv norm dorngx naaic mbuo gengh, mbuo Giduc mienh naaic mbuo horpc zuqc mbungh. Mbuo haaix dauh dongh sienx fim mau, sienx fim hei, ninh oix lorz jangx daaih nduov hungh heic nyei zorqv cuotv, hungh heic nyei ngaatc, dongh naaic. Aengx maaih, aengx mingh dongh mbuo juangc jienv mbuo hoqc jiex daaih dongh mv deix i kang Ging-Sou jiex daaih, liuz mbuo muonz nyei jauv se gorngv duqv nzengc mbuoqc naaiv. Aengx tov fin-saeng die mbuo ziex dauh, tov fin-saeng mbuo caux laai fin-saeng mbuo aengx jaa, yie ganh yaac mv hiuv duqv mienv nyei gorn-baengx ndongc haaix longx, daaih ei jienv Ging-Sou gorngv hnangv. O, hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh Zanc Fin fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo duqv juangc jienv mangc naaiv norm houx-dauh gengh oc, mienv nyei gorn-baengx, mienv yiem haaix daaih, mienv hnangv haaix nor cuotv daaih. Naaiv mbuo za'gengh hiuv duqv gorngv ndaangc Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau mv gaengh maaih mienv oc, oc, mv gaengh maaih mienv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zeix fin-mienh daaih liuz aeqv, naaiv deix fin-mienh oix ceng-hlo zoux maux, doix-dekc Tin-Hungh, oix nzaeng Tin-Hungh nyei weic. Ninh mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo gauh maaih qaqv, gauh maaih lingc Ziouv Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo gengh hnamv dorngc, hnamv dorngc. Hnangv naaiv ninh mbuo cingx daaih oc, ceng-hlo zoux maux oix nzaeng Tin-Hungh nyei weic. Hnangv naaiv nor Tin-Hungh cingx daaih dingc zuiz ninh mbuo, dingc zuiz naaiv dauh oc fin-mienh dongh ninh benx bieiv dorh jienv ziex dauh oc camv haic nyei fin-mienh dongh caux ninh benx guanh liuz doix-dekc Tin-Hungh liuz, nqa'haav Tin-Hungh hatc ninh mbuo, Tin-Hungh dingc zuiz ninh mbuo, Tin-Hungh zunc ninh mbuo njiec taux naaiv oc baamh gen daaih jiex mingh jiex daaih. Hnangv nor nor cingx daaih ih jaax hnoi mbuo ziouc gorngv, Ei, nduqc nyungc yiem naaiv lungh ndiev maaih naaiv deix mienv ndongc naaiv camv oc, naaiv deix mienv yiem haaix daaih lorqc, jiex mingh jiex daaih oc. Hnangv naaiv nor mienv nyei gorn-baengx yiem haaix lorqc se dongh naaiv aqv oc. Hnangv naaiv nor bun mbuo hiuv duqv taux gorngv mienv nyei gorn-baengx yiem haaix daaih. Ok. Laanh mienv, ih zanc mbuo hiuv duqv gorngv mienv haaix nor daaih, mv baac mienv nyei fiem-fingx nor caux mbuo mienh leih maiv go. Ceng-hlo. Maaih, yie hnamv daaih zinh ndaangc Tin-Hungh zeix mienh wuov, zeix Aa^ndam Ewaa, naaiv mv maaih nyungc hnyouv lorqc. Naaiv se nyungc hnyouv naaiv Saadaan zorqv daaih dapv jienv. Ninh nor daaih borqv jienv daaih, borqv jienv daaih, mbuo mienh cingx daaih maaih ceng-hlo oc. Mv daan Saadaan ceng-hlo hnangv mbuo mienh, mv baac daaih maaih deix nyim nyei, maaih deix nyim, maaih deix nziaamv nyei, maaih deix sic daaih taux mbuo daaih ceng-hlo oc. Za'gengh ceng-hlo haic, mbuo mienh naaiv za'gengh ceng-hlo haic. Naaiv se benx hnangv gorngv Saadaan nyei hnyouv, Saadaan maaih ndaangc, ninh nyungc hnyouv cingx daaih zorpc jienv yiem mbuo mienh nyei hnyouv. Mv daan mbuo mv fingx mienh, maaih ziex fingx mienh hnangv naaiv nor. Hnangv ih zanc mbuo Janx-Taiv deic mv deix i ziex hnoi naaiv oc, gengh maaih mienh ceng-hlo nzaeng zoux hungh jaa wuov. Ginv duqv daaih mv baac mv gaengh mbenc, mv gaengh sung, mbenc mv gaengh sung gorngv haaix dauh duqv zoux hungh jaa. Naaiv se mienv nyei jauv. Hnangv gorngv taux ndau wuov, buatc hnangv gorngv taux ndau wuov fin-saeng gorngv taux, se gorngv mbuo yietv maaih Tin-Hungh yiem mbuo hnyouv nor, mbuo gengh haih nzorng, Tin-Hungh nzorng Saadaan, Tin-Hungh nzorng mienv nyei jauv. Nyungc hnyouv aac za'gengh maaih yiem jienv mbuo hnyouv hnangv gorngv yiem Zanc-Fin fin-saeng hnyouv aac zeiz nyei hnyouv yaac yie haiz hnangv naaic nor. Naaiv lengc jeiv nyei nyienh sieqv dorn za'gengh nzorng aac oc. Nyei fu'jueiv naaiv nitv fatv deix ga'naaiv mv duqv haaix mingh nitv fatv zungv ninh mv oix deix. Weic zuqc ndau wuov zinh ndaangc mingh Ging-Sou horqc dorngh yie mbuo doqc taux mienv nyei jauv naaiv, yie mbuo nyei fin-saeng gorngv taux naaic, se gorngv mbuo zuqv lui-houx fai mbuo nyei sin fai maaih hnyouv ga'naaiv fai mbuo nyei mbuoqc fai hnyouv ga'naaiv fangx haaix fai mbuo dorh jienv bieqc mbuo biauv naaic, haih benx nyungc zeiv, haih benx nyungc baeng, baeng mienv fai baeng bun qangx ninh haih bieqc taux mbuo nyei biauv bieqc taux mbuo nyei hmuangv doic nyei jauv nyei. Mv daan fangx mv baac ninh gan jienv deix eix leiz daaih, weic zuqc ninh nyei fangx yiem naaic nyei. Yiem ninh naaic jiex nor nyei sieqv dorn la'haaix caux yie mbuo naaic zuqv lui-houx gorngv ndongc haaix yaac mienh bun daaih mv baac se gorngv maaih, hnangv gorngv maaih naang fai maaih ndau wuov jauv-hungh fai maaih ndorm-maauh fai maaih deix ga'naaiv fangx nor, nyei sieqv dorn mv bun bieqc biauv yietc dauh. Zeiz nyei oc, zeiz nyei, weic zuqc deix fangx zeiv naaic beiv taux hnangv jangx gorngv, beiv taux bun mbuo hnamv taux mangc taux naaic deix jauv oc. Hnangv naaiv mbuo weic zuqc gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh mbuo oc, oix zuqc nzorng, oix zuqc nzorng weic zuqc mienv ninh oix daaih doix-dekc Tin-Hungh, ninh yaac oix lorz qangx dangv oc, dangv mbuo nitv fatv Tin-Hungh, ninh oix baeng mbuo, oix tor mbuo leih go Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic nor mbuo zuqc mbungh longx oc. Hnangv naaic nor, ziangh hoc mbuo aengx jiu bun yaac fuqv saeng oc, mangc gaax aengx maaih deix nyungc aengx borqv jienv fai aengx tipv jienv gorngv taux mienv nyei gorn-baengx oc. Mbuo laengz zingh fin-saeng duqv dorh mbuo hoqc Ging-Sou liuz bun mbuo hiuv taux, gorngv Ging-Sou bun mbuo hiuv taux gorngv mienv nyei gorn-baengx se yiem haaix daaih oc. Ninh se daauh dangh benx nduov wuov fin-mienh, nitv fatv Tin-Hungh nyei, ninh mbuox heuc Lucifer, dauh mienv nyei hungh. Liuz aeqv, ninh mbienv hnyouv bun Tin-Hungh, ninh se zuqc Tin-Hungh dingc zuiz zoi njiec baamh gen. Ih zanc ninh zoux gong yiem naaiv baamh gen oc, zoux ninh nyei gong se yietc zungv se benx waaic haic, gamh nziev haic nyei gong. Nduov mbuo baamh mienh zieqc zuiz Tin-Hungh, nduov mbuo baamh mienh mv muangx Tin-Hungh nyei waac, nduov mbuo baamh mienh nduov wuov zoux waaic zoux zuiz nyei jauv, mborqv jaax caangv deic-bung, daic jaax la'haaix yietc zungv se yiem mv dauh Saadaan hungh caux ninh nyei baeng zoux nyei gong, bun mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, doix-dekc Tin-Hungh, zoux mv cing-nzengc nyei jauv. Liuz aeqv, nduov wuov, ninh yaac maaih qaqv, maaih lingc, maaih hatc maaz nyei, haih zoux mbuoqc horngh nyei jauv tengx dangh mbaav baav mbuo nyei, haih dorh mbuo nyei ong-taaix, dorh mbuo nyei die maa nyei mbuox, dongh nzuonx seix mingh wuov daaih, nduov wuov nduov mbuo zaangc ninh, zoux mbuoqc horngh nyei sic nduov mbuo zaangc ninh, se benx yietc zungv benx mienv nyei gong. Zoux gong bun nduov wuov yiem naaiv lungh ndiev mienh, bun mbuo mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh, bun mbuo mienh maiv hiuv duqv zong-zeic mbuo zeix lungh zeix ndau dauh Tin-Hungh aqv, qaqv mingh benx mienv nyei hungh nyei nouh daaih, nduov wuov benx ih zanc heuc Saadaan oc, ninh caux ninh nyei baeng yiem naaiv baamh gen zoux gong bun nduov mbuo zoux doix-dekc Tin-Hungh. Naaiv se dongh Ging-Sou duqv mbuox mbuo taux mienv yiem haaix daaih, mienv nyei gorn-baengx se yiem haaix, se dongh dauh fin-mienh Lucifer naaiv oc. Laengz zingh fin-saeng duqv porv mengh bun mbuo duqv bieqc hnyouv. Yie yaac aengx borqv deix dien gorngv taux nyungc hnangv naaic, dinh hnoi mienv mingh haaix, mienv nyei hungh mingh haaix nor, dongh jangx wuov fin-saeng duqv doqc wuov yiem I^saa^yaa wuov oc. Wuov zanc ninh mbienv hnyouv bun Tin-Hungh, Tin-Hungh dingc zuiz zoi ninh njiec naaiv baamh gen. Ninh ih zanc zoux gong nduov mienh mbienv hnyouv bun Tin-Hungh, aengx nduov mienh mv muangx Tin-Hungh waac, aengx zoux waaic nyei jauv camv haic naaiv baamh gen. Dien hnoi Ging-Sou gorngv jienv gorngv, Tin-Hungh nduov wuov oix aengx zoi ninh njiec, zoi ninh njiec nduov wuov taux ndau-kuotv ndo haic. Liuz yiem 19 yiemc gorngv, mv baac meih zuqc zoi guangc, maiv duqv zaangc ganh nyei zouv. Naaiv gamh nziev haic nyei ga'naaiv daic nor, Tin-Hungh oix zoi ninh aengx zoi nzunc njiec ndau-kuotv. Yietc zungv dongh gan ninh nyei mienh caux gan ninh nyei fin-mienh, yietc zungv ninh nyei baeng, zungv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz zoi njiec ndo haic nyei ndau-kuotv, dongh mv haih duqv da'nqaang nzuonx daaih nduov mienh aqv. Se zuqc ndortv njiec da'nyuoqc dongh wuov domh koiv wuov. Hnangv naaic, weic hiuv duqv gorngv dongh wuov setv mueiz se dongh wuov mv dauh mienv nyei hungh zungv zuqc aengx zuqc Tin-Hungh dingc zuiz caux yietc dongh ninh nduov wuov nduov daaih gan ninh nyei mienh yietc zungv yaac fih hnangv nyei zuqc dingc zuiz. Hnangv naaic kungx maaih Ziouv Tin-Hungh dongh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc wuov dauh Ziouv hnangv, dongh wuov mbenc ziangx tin-dorngh kuh yiem nyei dorngx bun mbuo. Liuz aqv, ih zanc mbuo yiem jienv naaiv ziangh hoc, yiem jienv naaiv mbuo baamh gen nyei ziangh hoc, mbuo yaac haih maiv zuqc bun dauh mienv nyei hungh hoic mbuo. Mbuo yaac mv zuqc zoux ninh nouh aqv. Weic zuqc Tin-Hungh suiv mbuo yietc zungv dongh muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh aeqv, duqv suiv cuotv ninh nyei guoqv, suiv cuotv ninh nyei qaqv, ninh nyei hatc maaz, ninh buoz-ndiev daaih yiem njang aeqv, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Hnangv naaic mbuo mv zuqc ndau wuov zuqc mienv hoic mbuo, mbuo ca'naaic duqv bungx nqoi mi'aqv hnangv nor. Weic zuqc mbuo daaih kaux Ziouv Tin-Hungh dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv, mbuo ca'naaic benx Tin-Hungh wuov bung mi'aqv, mbuo benx cing-nzengc wuov bung mi'aqv, mv zeiz benx mienv wuov bung aqv nyungc. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc nor, mbuo benx mienv wuov bung, bun mienv longc mbuo zoux mv cing-nzengc nyei jauv, zoux waaic nyei jauv, doix-dekc Tin-Hungh, mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ih zanc Tin-Hungh suiv mbuo daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo yiem cing-nzengc wuov bung mi'aqv. Hnangv naaic, lungh ndiev maaih Ging-Sou mbuox mbuo gorngv lungh ndiev maaih i bung, maaih Tin-Hungh nyei guoqv caux Saadaan nyei guoqv. Zinh ndaangc mbuo yiem Saadaan nyei guoqv, ih zanc mbuo duqv suiv nzuonx daaih benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, yiem Tin-Hungh nyei mienh, benx Tin-Hungh nyei mienh. Liuz aeqv, mv baac mbuo caux se oix zuqc caux mienv nyei hungh mborqv jaax nyei, doix-dekc caux mienv nyei hungh, ngaengc mienv nyei hungh, mv bun ninh daaih nduov zuqc mbuo. Mv gunv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mv baac mbuo yiem jienv naaiv baamh gen dongh wuov zorpc jienv dongh wuov, dongh mienv corc zoux jienv gong nyei baamh gen naaiv, ninh corc se haih daaih longc guv guaix nyei za'eix nduov mbuo zaangc ninh, nduov mbuo gan ninh. Hnangv jang yie gorngv nor, longc mbuo yiem domh mienh diex maac fai ong-gux nyei mbuox dongh nzuonx seix mingh wuov, gorngv ndau wuov daaih hoic mbuo, daaih muoqv mbuo, liuz bun mbuo aengx zaangc. Zien-zien naaic mv zeiz zaangc mbuo domh mienh ong-taaix, mv baac zaangc ndau wuov naaic goiv mienv zoux nyei gong. Liuz aeqv, cingx daaih bun mbuo mv haih ndutv naaic mienv nyei jauv, cingx daaih bun mbuo zuqc gamh nziex jienv. Liuz aeqv, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo gorngv, mbuo maaih Tin-Hungh, ndau wuov tengx mbuo haih hingh jiex mienv nyei hungh. Hnangv naaic bun mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, maaih Tin-Hungh nyei fin-mienh zuqc goux jienv mbuo, liuz mienv nyei hungh mv haih daaih muoqv mbuo. Mbuo yiem Tin-Hungh buoz-zaangc orn, mienv nyei hungh, Saadaan fai mv haih daaih muoqv mbuo. Mv baac mbuo zuqc muangx Ziouv nyei waac, bun Singx Lingh tengx jienv mbuo. Hnangv naaic yie oix aengx doqc yiemc Ging-Sou jaa jienv yiem E^fe^so 6 zaang 12 yiemc. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, weic zuqc mbuo maiv caux baamh mienh mborqv jaax, se caux yiem ndaamv-lungh zoux hlo nyei, maaih lingc maaih qaqv gunv naaiv hmuangx haic nyei baamh gen wuov deix, caux yietc zungv waaic haic nyei mienv mborqv jaax. Hnangv naaic, yiem naaiv yiemc Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, mbuo Tin-Hungh nyei mienh hnoi-hnoi caux mienv nyei hungh, dongh gunv naaiv baamh gen wuov dauh mborqv jaax. Ninh yiem ndaamv-lungh, mbuo mangc mv buatc, mv baac ninh maaih nyei. Ninh yaac maaih lingc maaih qaqv yaac zoux hlo, gunv nduov fin-mienh, ninh maaih baeng nyei, ziex nzangh baeng. Mv deix mienv naaiv oc, maaih ziex nzangh nyei mienv nyei gu'nguaaic ndaamv-lungh, maaih ziex fingx nyei mienv nyei gu'nguaaic gunv ziex fingx nyei mienv nyei gu'nguaaic ndaamv-lungh, maaih qaqv maaih lingc, maaih hatc maaz, gunv hmuangx nyei dorngx, gunv hmuangx nyei guoqv wuov, dongh benx ndau wuov se yietc zungv dongh wuov maiv zeiz yiem njang nyei mienh wuov, yiem jienv ninh nyei buoz-ndiev, bun ninh zuqc gunv jienv, gunv jienv ninh mbuo nyei hnyouv. Ndau wuov mv deix naaiv ninh aengx oix daaih gunv mbuo caux jienv. Hnangv jang fin-saeng gorngv nor, ninh hnangv sienh nor, hingh mingh hingh daaih lorz mbuo mienh ngaatc, eix leiz se oix nduov mbuo mienh benx ninh nyei mienh. Hnangv naaic oix zorqv mbuo zungv baamh gen mienh benx ninh nyei mienh. Ninh maaih qaqv nyei. Hnangv naaic, mbuo hiuv duqv gorngv mienv se benx ndau wuov mbienv hnyouv nyei fin-mienh, Lucifer, ninh zuqc zoi njiec daaih, ninh naaiv ndaamv-baamh gen ninh heuc Saadaan. Ninh maaih baeng camv haic, gunv ndaamv-lungh, maaih lingc maaih qaqv haih zoux mbuoqc horngh nyei sic nduov mienh. Ninh setv mueiz Tin-Hungh oix dingc ninh nyei zuiz. bun ninh ndortv ndo haic nyei kuotv. Wuov yietc liuz maiv haih duqv, oix zuqc yiem wuov domh koiv, yietc liuz bun douz zieqc jienv, yie mbuo heuc deic-nyuoqc nor wuov. Mienv nyei setv mueiz hnoi oc. Hnangv naaic se laengz zingh Ziouv oc, bun mbuo duqv hiuv taux mienv se yiem haaix daaih. Liuz mbuo hiuv gorngv nduov Tin-Hungh oix njoux mbuo, mv zuqc bun mienv gunv mbuo. Mbuo yiem jienv Tin-Hungh buoz-ndiev, Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo, mbuo mv zuqc gamh nziex taux mienv nyei jauv. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, yaac fuqv fin-saeng aengx duqv dorh jienv mbuo daaih aengx tipv aengx jaa taux hnangv naaiv nor, mienv nyei setv mueiz nyei qangx, setv mueiz nyei ziangh hoc ninh oix zuqc hnangv haaix nor buangh haaix nyungc se oc, yaac fuqv fin-saeng duqv aengx porv mengh bun mbuo duqv buatc taux, bun mbuo duqv hiuv. Lengc jeiv nyei oix bun i dauh fin-saeng oc tengx jienv gorngv deix waac orn hnyouv taux mbuo sienx nyei mienh da'yietv oc, gorngv taux sienx nyei mienh ndaangc. Weic zuqc ndaangc mbuo mv gaengh duqv sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic oc, mbuo mv gaengh duqv sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, mbuo gamh nziex haic mienv. Mbuo mv hiuv duqv gorngv mienv nyei gorn-baengx, mienv yiem haaix daaih. Liuz aeqv, mbuo sienx mienv liuz, zuqc mienv, zuqc sienx mienv nyei jauv naaic ndoh jienv mbuo oc. Zuqc sienx mienv nyei jauv naaic ndoh jienv mbuo, jienv naaic zoux bun mbuo gamh nziex naaiv deix dongh sienx mienv nyei jauv. Mv gunv nqa'haav mbuo daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh liuz, mv baac maaih camv nyei oc, maaih mienh camv nyei dongh daaih sienx liuz Tin-Hungh mv baac jauv se gamh nziex dongh zinh ndaangc mbuo sienx mienv fai zaangc mienv dongh gunv jienv mbuo, mv gunv gorngv buatc guaix fai maaih buatc guaix nyei jauv fai buatc naang yaac mv duqv, buatc norqc yaac mv duqv fai gamh nziex mienv mbeix buatc yaac maiv doic fai oc, maaih ziex nyungc nyei jauv dongh mbuo gamh nziex jienv oc, bun mbuo sienx liuz Tin-Hungh mv baac mbuo jauv se maaih ziex dauh jauv se gamh nziex jienv, jauv se aengx mangc hnoi oc, jauv se aengx m'zing ndiuc yaac aengx gamh nziex. Aengx maaih ziex nyungc nyei, cuotv liuz naaiv aengx maaih ziex nyungc nyei dongh mbuo sienx mienv nyei ziangh hoc, dongh mbuo zuqc naaiv deix gamh nziex nyei jauv ndoh jienv. Mv baac ih hnoi oix bun fin-saeng mbuo gorngv deix orn hnyouv fai kuinx njaaux taux dongh mbuo sienx nyei mienh, bun mbuo hiuv gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh, mv nzunc mbuo hiuv duqv mienv nyei gorn-baengx, mienv nyei haaix daaih liuz, Tin-Hungh se dongh haaix dauh, dongh mbuo sienx naaiv dauh Tin-Hungh se dongh haaix dauh, dongh maaih qaqv maaih hanc maaz jiex wuov dauh. Hnangv naaic nor mbuo horpc zuqc taaih gamh nziex Ziouv Tin-Hungh, mv zeiz aengx gamh nziex dongh zinh ndaangc mbuo sienx mienv gamh nziex nyei jauv aengx ndoh jienv mbuo taux ih zanc oc. Nor bun fin-saeng mbuo i dauh gorngv deix orn hnyouv kuinx njaaux taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Zanc fin-saeng ndaangc oc. Fin-saeng haiz guon jienv ndau wuov, fin-saeng guon jienv maiv nyei oc. Laengz zingh yie. Aengx jaa diqv dien se nyungc zeiv hnangv ih jaax hnoi mbuo maaih mienh camv lorqc. Ih zanc gorngv taux ganh norm deic-bung se mv hiuv, ih zanc gorngv taux mbuo Janx-Zei Guoqv laaix gorngv taux yie yietc nzengc gorngv taux gorngv jiu-baang fu'jueiv benx lunx nyei jiu-baang naaic nyungc zeiv naaic maaih deix sienx Ziouv daaih maaih deix zungv 10 lengh 20 hnyangx daaih aqv. Mv baac mbuo gorngv taux gorngv corc sienx hnangv mbuo gorngv sienx mienv nyei jauv laaix za'gengh gamh nziex mienv gau oc. Nyungc zeiv laaix mbuo m'zing sin ndiuc fai jai ndauc jauv-mau fai jai nyeiz nqaaix fai norqc bieqc biauv fai ziex nyungc mv deix laaix mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo corc gamh nziex gau. Hnangv naaic yie oix doqc yiemc Ging-Sou yiem wuov Ko^lo^si da'1 zaang 17 yiemc wuov. Ninh gorngv taux ninh gorngv, Yesu yiem ndaangc maanc muotc yietc zungv yaac bangc ninh maaih yietv nyeic. Yiem 18 wuov yiemc ninh gorngv, ninh zoux sin nyei m'nqorngv, se dongh jiu-baang nyei m'nqorngv, yaac zoux sin nyei, bun sin ziangh jienv. Hnangv naaic mbuo mangc taux yiem se gorngv mbuo buatc yiem mv douc Ging-Sou aqv, njiec taux yiem 15 naaiv yiemc gorngv mingh taux 18, mingh taux 20 yiemc Ging-Sou. Mbuo mv maaih qangx doqc, mv baac kungx gorngv deix taux gorngv, mbuo mangc taux yiem Mbuo mangc taux dongh norm dorngx hnangv yiem 20 wuov yiemc Ging-Sou wuov, mbuo buatc gorngv taux yietc zungv naaic yiem lungh yiem ndau dongh maaih lingc maaih qaqv fai maaih hatc maaz nyei yietc zungv naaic mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu daaih naaiv baamh gen cuotv seix daaih yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Ziouv Yesu biopv jienv njiec ndau-ndiev buo hnoi, Ziouv aengx nangh daaih hingh jiex Saadaan mi'aqv. Hingh jiex Saadaan mi'aqv. Hnangv naaic ih zanc mbuo yietc zungv ndau mbuo yaac oix orn hnyouv mbuo mienh muoz. Da'faanh mbuo sienx Tin-Hungh oc, mbuo maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv jienv mbuo, liuz mbuo mv zuqc gamh nziex haaix nyungc. Mbuo zuqc bungx laangc. Bungx laangc nyei mbuo horpc zuqc gorngv daaux nqaang, mbuo horpc zuqc gorngv gamh nziex, mbuo horpc zuqc gamh nziex mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Liuz mbuo dongh wuov faix-fiuv nyei jauv mv zeiz gorngv mbuo oix zuqc sienx gorngv mv zeiz gorngv mv maaih mienv. Maaih mienv nyei lorqc, mv zeiz gorngv mv maaih mienv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mienv naaic yiem Tin-Hungh nyei buoz-ndiev mi'aqv. Weic zuqc mienv naaic mv haih hingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se dongh maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh, dongh jiez gorn setv mueiz dauh Tin-Hungh. Mv maaih haaix dauh, mv maaih haaix dauh gauh hlo mbuo nyei Tin-Hungh, mv maaih haaix dauh mienv gauh henv mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo nyei Tin-Hungh naaic gauh hlo gauh henv yietc zungv mi'aqv. Naaic mbuo gorngv taux mbuo nyei jauv, gorngv taux mbuo bungx laangc nyei weic mbuo maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo, liuz mbuo mv zuqc gamh nziex haaix nyungc. Liuz maaih deix laaic mbuo hiuv duqv gorngv maaih deix gorngv mv zuqc mienv mborqv, mv zuqc mienv muoqv, zuqc nyei oc. Maaih mienv nyei oc. Mv zeiz gorngv mv maaih mienv. Mbuo hiuv duqv gorngv mienv naaic se jiez gorn naaic mbuo buatc gorngv taux se dongh mv dauh fin-mienh Lucifer aqv, yiem jiez gorn aqv. Hnangv naaic ninh yaac gan gorngv ninh maaih baengh maaz, hnangv jangx yaac fu saeng-die gorngv ninh maaih baengh maaz ndutc ndutc wuov, yiem ndaamv-lungh fai njiec naaiv baamh gen, ninh lorz ziex nyungc jauv hoic mbuo. Mv zeiz gorngv ninh mienv naaic hoic mv zuqc mbuo. Se gorngv mbuo nyei sienx fim oc, mbuo nyei sienx fim mv taux daauh mv taux mueiz laaic za'gengh hungh heic nyei oc, hungh heic nyei zuqc mienv hoic mbuo. Hnangv naaic, tov gorngv nzengc mbuo naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh. Zanc fim fin-saeng duqv bun mbuo buatc taux orqc, yaac orn hnyouv deix taux mbuo. Mv gunv maaih deix sienx daaih lauh aqv, fai maaih deix sienx daaih ziangh jangv sienx, mienh muoz, mbuo sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh maaih qaqv maaih hatc maaz jiex hingh njiec, hingh jiex naaiv deix jauv nyei aqv. Hnangv naaiv nor mbuo ih zanc mbuo yiem Tin-Hungh nyei mba'zangh orn, Tin-Hungh goux beu dorh jienv mbuo, mbuo mv zuqc aengx gamh nziex naaiv deix jauv aqv. Mbuo mv zuqc aengx gamh nziex naaiv deix jauv. Ndaangc oix bun yaac fu fin-saeng maaih hnyouv jaan nor, yie doqc yiemc Ging-Sou yiem Yaagorpc Sou da'nyeic zaang 19 yiemc. Yiem Yaagorpc Sou da'nyeic zaang 19 yiemc. Yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv, Meih sienx kungx maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv fai? Longx aqv. Liemh mienv yaac sienx gamh nziex haic sin zinx nzengc. Mangc gaax, yiem naaiv doqc Ging-Sou gorngv, zeiz nyei mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv gorngv maaih nduqc dauh Ziouv Tin-Hungh, orqc, dongh maaih qaqv maaih hatc maaz jiex wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Liemh mienv yaac sienx, orqc, liuz mienv yaac zungv gamh nziex Tin-Hungh, gamh nziex gorngv sin zinx nzengc. Hnangv naaiv nor oix bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh mbuo horpc zuqc gamh nziex se gamh nziex Ziouv Tin-Hungh, mv zeiz gamh nziex mienv, mv zeiz gamh nziex mienv. Mv dungx aengx bun mienv ndoh jienv mbuo, mv dungx aengx bun mienv longc ninh nyei guv guaix nyei za'eix hoic jienv mbuo, zoux bun mbuo ziouc se gamh nziex. Orqc, hnangv jangx gorngv nor, maaih deix wuov maaih deix naaiv, maaih aengx se aengx hnamv gorngv, ov, aengx maaih baamz, aengx maaih mbeix mbeix mv benx yaac gamh nziex m'zing ndiuc deix, orqc, fai aengx ziouc se aengx mangc hnoi ziex nyungc nyei jauv ziouc se ndoh jienv meih caux yie gamh nziex haic, mienh muoz. Naaiv mbuo duqv bungx nqoi nyei aqv. Mbuo duqv bungx nqoi ndutv naaiv deix jauv nyei aqv. Mv dungx aengx zuqc naaiv deix Saadaan aengx nduov jienv mbuo, ndoh jienv mbuo orqc. Hnangv naaiv nor, yaac fu fin-saeng aac, aengx maaih deix nyungc oix jaa deix orqc, oix jangx gorngv taux nyei jauv orqc. Mbuo duqv nduov cuotv mienv nyei buoz-ndiev daaih, daaih sienx kaux Tin-Hungh aqv. Liuz aeqv, hnoi mbuo zuqc sienx Tin-Hungh nyei qaqv, sienx Tin-Hungh gorngv nyei waac yiem Ging-Sou mbuox mbuo wuov. Liuz aeqv, gorngv mbuo maaih sienx fim bungx hnyouv Tin-Hungh camv, mienv maiv gunv ninh haeqv mbuo mv baac ninh nduov haeqv maiv zuqc mbuo nyungc. Weic zuqc mbuo yiem jienv naaiv baamh gen ninh daaih nduov gunv jienv nyei dorngx, mienv gunv jienv nyei dorngx, ninh daaih haeqv maaih leiz daaih haeqv mbuo, ninh daaih hnoi-hnoi daaih cienh jienv mbuo nyei, longc ziex diuc dongh wuov ninh nduov mbuo duqv nyanc guenx wuov, nduov mbuo, ninh longc ziex diuc za'eix dongh nduov mbuo doic jiex doic, bun ninh duqv mbuo zaangc ninh, bun ninh duqv mbuo siangx ninh. Wuov deix wuov naaic ninh longc deix za'eix daaih nduov mbuo haeqv guenx mingh. Mv nzunc hnoi mbuo haaix zanc buatc yaac haih haeqv zuqc mbuo. Mv baac ndau wuov mbuo zuqc kaux Tin-Hungh oc, bungx hnyouv Tin-Hungh, sienx Ging-Sou nyei waac, mbuo se daaih haih ndau wuov longc Tin-Hungh nyei waac daaih ngaengc caengx nyanc mienv zoux nyei gong daaih, mbuo cingx daaih ndau wuov bungx hnyouv nyei, maiv zuqc gamh nziex nyei. Mbuo hiuv nyei fai mbuo nyei lingc naaic ndongc haaix hlo? Yiem Ging-Sou mbuox mbuo gorngv mbuo maaih mbuo nyei Ziouv Yesu zoux gauh hlo jiex zuangx gunv ndaamv-lungh nyei mienv, dongh wuov maaih lingc maaih qaqv wuov deix mienv wuov. Ziouv Yesu zoux gauh hlo jiex deix mienv. Liuz aeqv, bun mbuo sienx ninh nyei mienh yaac maaih mengh hoc caux jienv Ziouv Yesu gauh hlo jiex mienv caux jienv. E^fe^so da'1 zaang 22 yiemc gorngv, ninh bun mbuo maaih mengh hoc gauh hlo jiex, maiv daan yiem naaiv gitv lungh ndiev hnangv, yaac yiem dih gitv lungh ndiev. Mbuo Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh nyei naamh nyouz naaiv gauh hlo jiex mienv, gauh hlo jiex Saadaan, gauh hlo jiex mienv nyei hungh. 22 yiemc gorngv Tin-Hungh yaac zorqv maanc muotc hitv Giduc nyei zaux-ndiev, paaiv ninh zoux jiu-baang nyei m'nqorngv, gunv jiu-baang nyei nyungc-nyungc. Jiu-baang se Giduc nyei sin, yaac zoux bun Giduc dunh yunh nzengc. Giduc se dongh bun nyungc-nyungc dunh yunh nzengc wuov dauh. Hnangv naaic, jiu-baang mienh naaiv, mbuo benx Giduc nyei sin. Liuz Tin-Hungh zorqv hieh guaiv mienv, dongh gunv ndaamv-lungh nyei mienv naaic, hietv Giduc nyei zaux-ndiev. Eix leiz se hietv mbuo jiu-baang mienh nyei zaux-ndiev caux jienv, weic zuqc mbuo benx Giduc nyei sin nyei. Hnangv naaic, mienv nyei qaqv nyei hatc maaz yietc zungv naaic, Saadaan nyei qaqv naaic, yiem mbuo nyei zaux-ndiev, weic zuqc yie mbuo benx Giduc nyei sin. Deix mienv naaic yiem Giduc nyei zaux-ndiev naaic, yaac yiem mbuo nyei zaux-ndiev caux jienv. Hnangv naaic nor, mbuo mv zuqc gamh nziex nyei. Yie gorngv taux se mbuo mv zuqc gamh nziex ninh, mv zuqc bun ninh duqv saaix. Mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz yaac corc aengx gamh nziex mienv nor, mbuo ganh mangc piex mbuo ganh mi'aqv. Mbuo ganh mv hiuv duqv mbuo ganh nyei lingc, mv hiuv duqv mbuo ganh nyei hatc maaz mi'aqv. Maiv gunv meih benx haaix dauh, da'faanh meih sienx Yesu, meih benx Tin-Hungh naamh nyouz, meih benx sienx taux Tin-Hungh, meih benx Tin-Hungh naamh nyouz liuz nor, meih hingh jiex mienv yaac nyungc. Mv zuqc gorngv oix zuqc benx fin-saeng, mv zuqc gorngv zuqc benx jiu-baang mienh gox, mv zuqc gorngv oix zuqc benx ndau wuov maaih haaix nyungc gong-mengh. Meih nyei mengh naaic hlo jiex se benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz naaic, hingh jiex mienv yaac nyungc. Yiem meih bungx hnyouv ninh, bungx hnyouv Tin-Hungh, gaamv duqv doix-dekc mienv hnangv. Hnangv naaiv yiem Yo^han Sou, da'1 Yo^han da'5 zaang da'3, da'4 yiemc yaac gorngv, mbuo hnamv Tin-Hungh se hnangv naaiv, mbuo ei jienv ninh nyei lingc zoux, ninh nyei lingc yaac maiv aqc duqv gan, weic zuqc Tin-Hungh nyei naamh nyouz dauh dauh hingh jiex baamh gen mi'aqv. Yiem naaiv yaac gorngv taux mienv gunv baamh gen, baamh gen, mienv yaac longc ziex nyungc daaih gorngv-baeqc nduov mbuo gan mienv, gan Saadaan. Mv baac Tin-Hungh nyei naamh nyouz naaic hingh jiex baamh gen mi'aqv. Hingh mi'aqv. Eix leiz se mbuo maaih lingc maaih qaqv, yiem mbuo yietc zungv Tin-Hungh nyei naamh nyouz naaiv maaih qaqv hingh jiex baamh gen mi'aqv. Bun mbuo duqv hingh jiex baamh gen se mbuo nyei sienx fim ni. Mbuo nyei sienx fim dongh mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh naaic, bun mbuo hingh jiex baamh gen, hingh jiex mienv mi'aqv. Hnangv naaic, mbuo buatc taux gorngv ndau wuov maaih deix, ndau wuov maaih dauh gorx nor heuc Wuonh Fouv, yiem wuov ndiev Australia naaiv America deic-bung. Ninh sienx kaux Tin-Hungh daaih, za'gengh maaih duqv maaih diuh domh ndiangx mborqv njiec ninh biauv. Yiem ninh sienx Tin-Hungh naaic ih sienx hnoi hnangv. Liuz aeqv, mv baac ninh bungx hnyouv Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh hingh jiex, ninh mv gamh nziex. Ninh bingx ninh wuov nqa'haav Aengx loz-hnoi zanc maaih louh bieqc ninh nyei biauv yiem wuov, ninh fiuv ninh biauv gu'nyuoz wuov, dongh wuov jortc cie nyei dorngx wuov, cie dingh nyei dorngx wuov, maaih wuov louh loz-hnoi zanc bieqc daaih. Ninh cingx ndiqv nzin huaav mingh, nietv huaav njongc mingh gorngv, Yie mv gamh nziex meih, meih maiv leiz daaih haeqv yie. Yie benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz mi'aqv. Tin-Hungh caux yie yiem. Liuz nqa'haav aengx maaih Noyaa, Noyaa cingx aengx ndaix bieqc daaih bieqc ninh biauv, mv baac ninh yaac mv gamh nziex, weic zuqc ninh benx sipv mienv ong oc. Ninh zinh ndaangc ninh gengh gamh nziex haic naaiv deix jauv, mv baac ih zanc ninh sienx kaux Tin-Hungh daaih, ninh bungx hnyouv Tin-Hungh. Noyaa bieqc biauv hnoi zanc ninh mborqv naatv mborqv guangc mi'aqv. Liuz louh bieqc biauv ninh mborqv guangc mi'aqv. Liuz nduov wuov domh ndiangx mborqv njiec ninh nyei biauv-hlen, benx sipv mienv nyei ziangh hoc nor gengh gamh nziex haic nor, ninh gorngv, Dorngc deix sic nor mv zeiz hungh hec aqv, oix zuqc mborqv ngongh aqv. Nduov wuov siangx mienv aqv, mv baac ninh nduov wuov sienx kaux Tin-Hungh daaih, ninh bungx hnyouv Tin-Hungh, hingh jiex nzengc, mv zuqc gamh nziex nyungc. Naaiv se gorngv taux yietc dauh nyei zingh ginx. Bun taux yie, yiem janx-laangz hlo daaih, yie mv hiuv duqv gorngv mienv maaih qaqv maaih nyungc hoic yie. Mv gaengh sienx Tin-Hungh mv baac mv daaih mv hiuv duqv gamh nziex mienv. Mv baac yie muangx dongh wuov ninh mbuo sienx mienv wuov deix, mienv haeqv jiex ninh mbuo wuov, maaih ziex nyungc. Nduov yie buatc dauh nyei doic horqc saeng nor, ninh mingh nduov wuov nzox lui-houx, dorh ndie lui-houx mingh pui, dorh mingh laangc buatc deix dienv nziaamv yiem ninh houx, Yuv, naaiv yie zuqc gaanv nzuonx biauv mingh, mingh lorz nyei nduov wuov domh mienh zuqc siangx mienv aqv, weic zuqc buatc guaix. Nyei doic nduov wuov, ninh mbuo gorngv, Yie mbuo mingh nziaauc ndiev hei nor, geh jienv cie mingh dangh buatc naang jiex jauv da'nqaang nzengc daaih. Naaiv gaax ninh mbuo, Meih gorngv mbuo mingh nziaauc naaiv za'hnyungv da'nqaang nzengc, yuv domh naang jiex jauv. Bun taux yie naaiv haiz yuv naaic mv maaih nyungc eix leiz naaic, naang jiex hnangv. Yie benx duqv nor yie zungv oix zunc mangc gaax haaix nyungc naang, gorngv benx ngux singx nor yie mborqv deix nyanc naaiv hnangv nor. Mv zuqc gamh nziex ninh aqv. Weic zuqc mbuo dienx Tin-Hungh naamh nyouz mbuo hingh nzengc aqv. Gorngv deix mbuo naaiv. Nor gorngv kaav oix maaih nyungc deix nyungc jaax fai? Haiz fuqv fin-saeng gorngv naaic gengh haiz zien nyei, weic zuqc wuov, yie mv baac yiem cuotv seix daaih yie wuov sipv mienv mienh nyei biauv orqc. Liuz nor, die maa mbuo nor njaaux camv nyei, hnangv gorngv ndiuc fai buatc haaix nyungc la'haaix nor, ninh mbuo za'gengh njaaux nyei. Mv baac ih zanc naaic se gorngv haiz naaic, haiz wuov mbuo buoz ndiuc fai zaux ndiuc nor nzunc baav mv baac nanv jienv daux gaux aqv, nyungc baav haiz wuov, haiz gorngv mbuo nyei zuqc njaaux daaih nyei ziangh hoc aqv, dongh wuov mienv nyei, wuov mbuo gamh nziex mienv fai maaih haaix nyungc guaix fai nor, dongh deix ndortc mbuo mv sienx lorqc, mv baac nzunc baav haiz gorngv, a'hnoi nyei, hnoi nyei, hnoi nyei buoz ndiuc naaiv, yie zuqc hnamv zeiz nanv jienv dengv Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux maiv hiuv nziex cuotv lorqc. Nziex gorngv dangh zuqc janx-baeng zorqv maiv hiuv lorqc. Hiuv duqv janx-baeng, mbuo mv zeiz hiuv dorngc janx-baeng mv zorqv mbuo lorqc, mv baac ninh mbuo ga'haiz sin kouv ninh ndiuc hnangv. Liuz nor, zinh ndaangc faix zanc mv baac wuov, nyei gorx ganh njaaux. Se gorngv ndiuc yiem naaiv buoqc zaangc orn naaiv heuc ninh, ndiuc naaiv buoqc zaangc orn yietv nanv, yietv nanv jienv, nanv duqv taux ninh gorngv duqv nyaanh aqv, ninh gorngv duqv nyaanh loh, meih duqv nyaanh aqv. Mbuo ndiuc gorngv duqv nyaanh, nanv jienv, haaix zanc nanv duqv taux nor haiz a'hneiv gorngv, mv baac mv haih duqv nyaanh lorqc, mbuo mv lorz duqv nyaanh. Gorngv ziex nyungc ziex nyungc jauv mbuo ganh nduov mbuo ganh aqv, yietc doic nduov benx yietc doic, yietc doic nduov benx yietc doic, hnangv nor. Naaiv se taux nyei fu'jueiv baan nor se mv hiuv duqv nyungc jauv, mv hiuv duqv nyungc jauv. Naaiv ndongc wuov, laaih ndongc wuov, ndorm maaih dauh fin-saeng nor, ninh mbuo dorh mienh sienx Ziouv. Liuz nor, ninh mbuo dorh mienh daux gaux zipv Ziouv nor, ninh mbuo gorngv ninh mbuo daux gaux hnangv naaiv nor, yie haiz muangx liuz nor daaih maiv nangc horpc benx ninh mbuo gorngv, yie benx zuiz-mienh, zinh ndaangc zuqc nyei ong-taaix nduov yie dorh mienv yangh dorngc jauv. Yie haiz gorngv nyei ong-taaix dorh yie yangh dorngc jauv. Zien-zien naaiv mv zeiz ong-taaix dorh, ong-taaix zungv daaih zuqc nduov nyei aqv. Zuqc nduov, zuqc mienv nduov, ninh mbuo mv hiuv. Ninh mbuo daaih yangh dorngc jauv, ninh mbuo daaih sienx naaic daaih, ninh mbuo ziouc daaih dorh deix daaih taan bun nduov, ninh mbuo fu'jueiv haaix nor taan yietc doic, taan jiex yietc doic, ninh mbuo daaih mv hiuv. Zien-zien se gorngv ninh mbuo hiuv nor, ninh mbuo zungv oix nduov ninh mbuo fu'jueiv nyei, ninh mbuo haaix dauh oix nduov ninh mbuo fu'jueiv laeh oc, mv maaih. Mv baac weic zuqc nduov, yie buatc haaix nor daux gaux naaic nor, zien-zien nor horpc zuqc nor weic zuqc wuov Saadaan nduov mbuo. yangh dorngc jauv sienx ninh, gamh nziex ninh fai fu-sux ninh, liuz naaiv sipv ninh. Liuz naaiv aengx ndau wuov da'yietv naaic mv dien yie hnamv daaih ndau wuov cai fim fin-saeng laah, naaic mv dien cai fim fin-saeng, yie hnamv daaih cai fim fin-saeng haaix dauh duqv yie laah fin-saeng aqv. Gorngv sipv mienv, sipv mienv naaic, jiez gorn sipv mienv naaic, yiem haaix jiez gorn sipv mienv daaih? Zinh ndaangc yie hnamv daaih mv maaih mienh sipv mienv, mbuo mienh mv sipv mienv, baac maaih dongh haaix norm gorn-baengx mbuo mienh jiez gorn sipv mienv. Cingx jaaix haiz fin-saeng gorngv dien waac gorngv ndau wuov jiex ndaaih, jiex koiv fai mbuo mienh nyei gouv jiex koiv, liuz jiex koiv fai jiex ndaaih, jiex koiv orqc, jiex koiv liuz nor cingx daaih cuotv faaux mbong cingx daaih sipv mienv fai dongh norm dorngx gorn-baengx mv baac horpc zuqc mbuo hiuv gorngv mbuo fingx mienh jiez gorn sipv mienv haaix norm dorngx daaih nyei, zien-zien nor Saadaan nyei jauv lorqc. Baac tov naaic deix fin-saeng, deix fin-saeng, duqv guon tov fin-saeng dau dien maah. Yietc nzengc mbuo duqv haiz aqv. Ninh mbuo yietc doic zunh jiex yietc doic, mbuo sienx gorngv naaic hnamv daaih mv zien mi'aqv nyungc wuov. Weic ninh mbuo yietc nzengc gorngv taux gorngv mbuo yietc doic jiex yietc doic ninh mbuo gorngv taux mbuo Iu-Mienh naaic, zinh ndaangc hnoi ninh mbuo gorngv yiem wuov ngaanc wuov, ninh mbuo gorngv yiem wuov ngaanc Naamh Ging Koiv Ngaanc. Ninh mbuo gorngv naaic Naamh Ging Koiv Ngaanc naaic yiem haaix? Mbuo hnamv gorngv Naamh Ging Koiv Ngaanc naaic ih zanc se yiem Janx-Kaeqv deic-bung aqv. Mbuo Iu-Mienh yietc nzengc naaic yiem Janx-Kaeqv deic-bung biaux nzaanx, ziex fingx yiem Janx-Kaeqv deic-bung biaux nzaanx. Mv baac mbuo yiem hiuv duqv gorngv ninh mbuo gorngv yietc nzengc naaic yiem Naamh Ging Koiv Ngaanc. Liuz mbuo yiem naaic biaux daaih liuz maaih wuov koiv nqaeqv, yiem piuh jiex koiv daaih liuz, jiex koiv daaih liuz nqa'haav hingv cingx daaih maaih zaangc mienv, cingx daaih maaih sipv mienv. Se jiez gorn naaic mbuo hiuv duqv gorngv dongh mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv laaix. Mv nor yie nyei hnyouv nyei hnamv daaih gorngv wuov maaih deix yie naaic, yie naaic ziex dauh ninh mbuo sipv mienv hlo nyei mienh gorngv, wuov nyungc wuov hnangv haaix nor weic haaix diuh gorngv mbuo gorngv mangc jienv guiex, douc jienv nzangv nor jiex, mangc jienv wuov wuom guatv jienv mingh ndiev loh, douc mv guiex loh, douc jienv naaiv domh wuom guatv jienv coqv ndiev, ndortv njiec ndiev koiv-muonh aqv. Mbuo douc mv jiex, mv hnangv laaic cingx daaih yiem jienv koiv gu'nyuoz cingx daaih houx mienv. Wuov nor mbuo hnamv gorngv yiem wuov ngaanc, yiem wuov ngaanc Naamh Ging Koiv Ngaanc naaic mbuo mv zaangc mienv yaac hnangv nor hiuv duqv houx mienv. Nor ninh mbuo naaic daaih naaic ziex dauh ninh gorngv yaac mv hiuv aqv. Mv daaih yietc nzengc gorngv taux gorngv mbuo zaangc mienv sipv mienv se yiem piuh jiex koiv. Mv baac yiem piuh jiex koiv nyei gorn-baengx naaic mbuo oix zuqc zimh lorz naaic gaax wuov naaic gorn-baengx naaic yiem haaix norm hnoi haaix norm hnyangx, mv baac mv maaih daaih hiuv lorqc fin-saeng aac, mv maaih daaih hiuv gorngv haaix norm hnoi haaix norm hnyangx fai yie haaix doic mienh haaix gitv lungh ndiev zaangc mienv daaih sipv mienv daaih naaic, zungv mv maaih daaih hiuv aqv. O, hnangv nor eix leiz se daaih hnangv gorngv wuov, benx yietc diuh gouv, benx diuh gouv, gorngv jienv gouv, gorngv jienv daaih, gorngv jienv daaih, zien-zien zungv mbuo daaih lorz mv duqv oc. Mv baac hnangv gorngv fin-saeng gorngv hiuv duqv mbuo sipv mienv se weic zuqc mienv daaih lorz mbuo nduov mbuo. Hnangv gorngv ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh aqv, maaih jienv gorn-baengx Ging-Sou gorngv jienv mbuo yietv yietv nyeic nyeic jiez gorn oc, Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, jiex daaih yietc gitv lungh ndiev, jiex gitv lungh ndiev maaih Ging-Sou mbuox jienv mbuo, mbuo hiuv duqv gorngv mienv nyei gorn-baengx naaic za'gengh mv zien aqv. La'guaih gengh guaih lorz ndaamv jauv daaih, la'guaih sipv, la'guaih zaangc, la'guaih yietc doic nduov jiex yietc doic hnangv. Hnangv nor fin-saeng, deix sou ni, deix sou doqc duqv yaauc gorngv ni. Zorqv deix sou, zorqv deix waac daaih sipv, gorngv yietc doic njaaux deix daaih, deix nzaangc haaix ndau dorngx daaih mv bei oc. Zeiz ni mbuo hnamv daaih gorngv ninh daaih jiez gorn laaix mbuo hiuv duqv gorngv laaix mbuo Iu-Mienh daaih jiez gorn hnamv daaih yietc nzengc daaih mienv nyei gorn-baengx daaih yiem Janx-Kaeqv deic-bung cuotv daaih laaix, yie funx daaih hnangv nor. Ndaangc setv mueiz oix tov yie fuqv fin-saeng tengx jaa deix dien oix kuinx deix fai mv zeiz kuinx, mv baac porv mengh bun dongh wuov maiv sienx nyei wuov deix haih bieqc hnyouv. Weic zuqc maaih deix maiv sienx Tin-Hungh wuov deix, ninh mbuo gorngv, se gorngv ninh mbuo daaih sienx Tin-Hungh naaic, ninh mbuo maiv zaangc ninh mbuo nyei ong-taaix, maiv zaangc ninh mbuo nyei domh mienh diex maac nor, benx ziangx gorngv benx maiv tongx nimc diex maac, maiv uix diex maac, maiv bun diex maac duqv nyanc duqv hopv nor orqc. Hnangv naaic nor, oix tov yie fuqv fin-saeng setv mueiz naaiv tengx porv mengh deix dien bun mienh mbuo hiuv duqv gorngv hnangv nor a'jang mbuo buatc gorngv gengh zien mienv dongh a'jang mienv dongh jiez gorn cuotv mienv Saadaan, Lucifer naaic, mv zeiz mbuo nyei ong-taaix, mv zeiz mbuo nyei ong-taaix ngaeqv nyei lingh wuonh fai wuonh mbaeqv, mv baac benx mienv dongh daaih nduov mbuo baamh mienh mingh zaangc ninh. Hnangv nor bun cing oix gorngv deix gorngv mbuo mingh sienx kaux Ziouv Tin-Hungh mv zeiz gorngv mbuo mv tongx nimc mbuo nyei diex maac. Hnangv naaic nor, nor tov yie fuqv fin-saeng gorngv deix dien, porv mengh deix dien liuz nzutv zunv orqc. Zeiz nyei nduov, da'hnangv gorngv jiex daaih nor, jangx gorngv nduov, mienv za'gengh maaih nyei liuz, mienv nyei hungh Saadaan, Saadaan nduov, yiem naaiv baamh gen zoux gong nduov mbuo baamh mienh doix-dekc Tin-Hungh, mv muangx Tin-Hungh nyei waac liuz aeqv, ninh nduov nyei za'eix se ninh longc nduov mbuo nyei domh mienh nyei mengh, ong-gux ong-taaix nyei mengh daaih nduov, nduov mbuo zaangc hnangv nor. Liuz aeqv, gorngv maaih baengc nor gorngv, ov, naaic ong-gux ong-taaix mbuo nduov muoqv mbuo, liuz zoux bun mbuo nduov mv maaih baengh orn, fai nduov mbuo jomc ga'naanh fai naaic se mbuo zoux ziqc zuiz mbuo nyei ong-taaix, nduov ong-taaix daaih zoux hoic mbuo jomc ga'naanh, nduov mbuo nyei diex maac zoux mbuo jomc ga'naanh aeqv, dorh mbuo nyei domh mienh daaih nduov mbuo zaangc naaic mienv, zaangc Saadaan, nduov cingx daaih hoic mbuo, nduov bun mbuo hnangv nor laaic duqv gorngv mbuo zuqc tongx nimc mbuo nyei domh mienh diex maac, mv gunv ninh daic mingh mbuo yaac dorh daaih zaangc. Zien-zien mv zeiz zaangc mbuo domh mienh aqv, zaangc mienv. Mienv ninh dorh nduov domh mienh nyei mbuox nyei mengh daaih nduov mbuo hnangv. Hnangv naaic nor, nduov oix mbuox mbuo yietc zungv gorngv, nduov mbuo domh mienh dauh dauh naaic hnamv fu'jueiv, ninh mbuo za'gengh nduov yungz mbuo daaih, dorh mbuo hlo daaih, ninh mbuo gengh nduov maiv hnyouv gorngv oix daaih muoqv mbuo, zoux hoic mbuo. Ninh mbuo gengh nduov, mbuo yaac hiuv duqv gorngv hnangv caux nyei die nor, yie gengh hnamv haic yie oc. Ninh gengh mv hnamv taux gorngv bun mbuo buangh hnyouv kouv caux ninh nduov dangx qiex ziangh hoc ninh zungv buang waac mbuo, bun mbuo duqv longx hnangv nor, zoux duqv longx jaa waac bun mbuo hnangv. Liuz ninh maaih jienv baengc nyei ziangh hoc ninh zungv hnangv nor aqv. Yie sienx gorngv nduov domh mienh maiv haih zoux hoic mbuo fu'jueiv. Naaic se Saadaan ninh guaih mienv daaih nduov mbuo hnangv. Hnangv naaic mbuo hnamv domh mienh, mbuo korv-lienh domh mienh, mbuo gunv zoux longx dongh ninh mbuo ziangh seix nyei ziangh hoc, ninh mbuo yiem jienv caux mbuo yiem jienv ziangh hoc, mbuo gunv zoux longx bun ninh mbuo, tongx nimc ninh mbuo, dorh ninh mbuo daaih hiuv duqv Tin-Hungh liuz taux ninh mbuo nzuonx seix mingh ninh mbuo duqv caux Tin-Hungh yiem kuh yiem nyei dorngx mi'aqv, yietc liuz orn-lorqc nyei dorngx mi'aqv, mv haih da'nqaang daaih muoqv mbuo fai hoic mbuo. Liuz aeqv, mbuo nduov se gorngv ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh nor, ninh mbuo yaac nduov mv haih da'nqaang daaih zoux hnyouv bun mbuo caux jienv. Weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh nor, mbuo mv zuqc gamh nziex gorngv domh mienh haih, Saadaan haih longc mienv nyei, mbuo domh mienh nyei mbuox daaih muoqv mbuo. Hnangv naaic nor, nduov mbuo mingh zoux naaic yaac zoux mv taux daauh. Yie mbuox mbuo oc, se gorngv mbuo domh mienh gengh nyanc hopv nyei jauv se gengh bangc mbuo fu'jueiv dongh yiem njiec nyei mienh uix ninh hnangv nor, yie gengh buatc nduov korv-lienh haic nyungc. Weic zuqc wuov yietc hlaax nyieqc dorh norm ciex biouv fai dorh deix nduov dorh yietv hnaangx mingh hietv jienv mienh baaih liuz zungv maiv tiuv oc, ziangh hlaax nyieqc nyei hnangv nor naaic nduov zoux nzunc fai yietc hnyangx i hnyangx zoux nzunc fai naaic se mv gaux nyei aqv. Se gorngv dongh mbuo domh mienh, mbuo tongx nimc domh mienh hnangv nor zaangc ninh nor, nduov mbuo domh mienh gengh nduov mv maaih gaux nyanc aqv nyungc. Weic zuqc mbuo mv zanc-zanc hnangv nor bun ninh liuz, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh baengh fim nyei, ninh daic mingh Tin-Hungh zungv liuc leiz ninh mbuo longx nyei. Mbuo tongx nimc ninh mbuo ziangh hoc, tongx nimc dongh mbuo ziangh jienv ziangh hoc hnangv. Daic mingh naaic nduov mbuo maiv haih zaangc mv taux aqv nyungc. Yaac mv zeiz ninh, yaac mv zeiz mbuo domh mienh, mv zeiz mbuo ong-taaix ong-gux daaih hoic mbuo, daaih muoqv mbuo, benx mienv longc ninh mbuo nyei mbuox daaih hoic mbuo hnangv. Hnangv nor. Ok, nor laengz zingh oc, laengz zingh oc bun mbuo duqv hiuv deix naaiv gorn-baengx weic haaix diuc oix orn hnyouv taux mbuo dongh mv gaengh hiuv duqv taux Tin-Hungh, mv gaengh sienx kaux Tin-Hungh wuov deix, dongh ninh mbuo oix koi hnyouv daaih lorz Tin-Hungh mv baac ziex nzunc ninh mbuo hnamv gorngv, ov, naaic aeqv, mbuo maiv tongx nimc mbuo nyei diex maac, maiv uix mbuo nyei domh mienh diex maac liuz zoux bun ninh mbuo oix zuqc ngorc ninh mbuo, gengh zien ninh mbuo mv haih nyanc aqv. Ninh mbuo guei seix ninh mbuo daic liuz, ninh mbuo nyei lingh wuonh fai wuonh mbaeqv naaic Tin-Hungh dorh mingh aqv oc. Tin-Hungh zipv mingh aqv. Liuz aeqv, ninh mbuo nyei wuonh mbaeqv naaic mv zeiz aengx benx mienv daaih aengx da'nqaang daaih yiem naaiv ndaamv-lungh jiex mingh jiex daaih fai yiem naaiv baamh gen jiex mingh jiex daaih, muoqv mbuo aengx maaih leiz da'nqaang hnangv naaiv mv haih oc, mienh muoz. Hnangv naaic nor dongh mbuo zaangc nyei fai da'nqaang daaih muoqv mbuo, hoic mbuo naaic se dongh mienv, dongh gorngv taux naaiv dauh Lucifer caux ninh nyei, dongh gan ninh wuov deix nyei orqc, bou orqc. Hnangv naaic nor bun mbuo duqv bieqc hnyouv daaih liuz, gunv sienx Ziouv Tin-Hungh orqc, mv gaengh duqv sienx wuov deix gunv daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh liuz aeqv, Tin-Hungh ganh oix njoux mbuo orqc, dorh mbuo, korv-lienh mbuo, hnamv mbuo. Hnangv naaic laengz zingh orqc, mienh muoz, naaiv laengz zingh mbuo nyei ziangh hoc nzengc orqc, ih muonz dongh mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv gorngv taux mienv nyei gorn-baengx orqc. Hnangv naaic nor, ih muonz mbuo hoc-dauh se dorng nzengc ndongc naaiv liuz aeqv, dinh norm leiz-baaix oc, dinh norm leiz-baaix mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic, aengx borqv jienv orqc. Mv zuqc naaiv mbuo mingh taux Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau aqv. Hnangv naaic nor mbuo mangc gaax, lungh ndau hnangv haaix nor cuotv daaih, hnangv haaix nor maaih yietv maaih nyeic, hnangv naaic nor dih kangv oc. Dinh norm leiz-baaix mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic, mbuo juangc jienv hoqc hiuv gorngv taux Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau. Hnangv naaic nor ih muonz nyei ziangh hoc se nzengc ndongc naaiv liuz, mbuo juangc jienv hoqc hiuv nyei nzengc ndongc naaiv liuz aeqv, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv orqc. Hnangv naaic nor setv mueiz mbuo daux gaux orqc. Hnangv naaic yie dorh mbuo daux gaux oc. Ndaangc daux gaux porv duqv box deix waac taux naaiv leiz-baaix muonz orqc. Leiz-baaix muonz maaih mbuo i laanh, maaih mbuo i laanh aengx caux jienv ndau wuov maaih camv dauh nyei, ninh mbuo gorngv ninh mbuo oix bieqc daaih zoux zingh ginx. Liuz nor nziex daaih maaih deix zingh ginx waac mv bei. Liuz nor aengx caux haaix dauh oix ndau wuov heuc bieqc daaih orqc, heuc bieqc daaih caux yie mbuo gorngv deix waac yiem naaiv dienx taaih mv baac duqv nyei oc. Se weic zuqc ndau wuov Yiuc Sin Fin-Saeng ninh mv gaengh duqv nzuonx taux yaac hnoi hnoi naaiv, ninh gaengh duqv nzuonx daaih. Aengx yie mbuo i laanh hnangv nor koi qangx bun mbuo bieqc, heuc bieqc daaih duqv nyei. Ih zanc nor se maaih i dauh ninh mbuo gorngv ninh mbuo oix bieqc daaih zoux zingh ginx lorqc. Se laengz zingh. Hnamv daaih nziex maaih gauh camv naaic fai haaix dauh oix heuc bieqc daaih zoux zingh ginx nor, gunv bieqc mbungh jienv oc, mbungh jienv mbuo, mbenc mbuo deix zingh ginx, mbenc jienv zingh ginx waac liuz nor, heuc taux njang hnoi, leiz-baaix hnoi muonz wuov, heuc daaih. Laaix nor bun meih daux gaux maah. Ok, nor mbuo gapv hnyouv daux gaux orqc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng taaih meih, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, maaih qaqv maaih hatc maaz jiex nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, zeix lungh zeix ndau nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo ceng taaih meih. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dongh yie mbuo ih muonz duqv juangc jienv, duqv hoqc hiuv gorngv taux mienv nyei gorn-baengx, mienv se yiem haaix daaih. Hnangv naaic nor yie mbuo hiuv duqv taux gorngv ninh yiem haaix daaih. Ninh se benx fin-mienh, ninh mbienv hnyouv bun Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc daaih dingc zuiz ninh caux jienv dongh gan ninh wuov deix, zuqc njiec naaiv baamh gen daaih, jiex mingh jiex daaih se dongh mienv yiem naaiv daaih aqv. Hnangv nor bun mbuo mv zuqc gamh nziex mienv, mv zuqc gamh nziex Saadaan, mv baac dongh yie mbuo oix zuqc gamh nziex taaih se gamh nziex yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, taaih yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, Ziouv, tov meih ganh tengx bun yietc zungv dongh zuqc nduov yiem zinh ndaangc dongh ninh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, dongh ninh mbuo zuqc ndoh, zuqc nduov, zuqc gamh nziex jienv ziex nyungc nyei jauv dongh zinh ndaangc ninh mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev. Tov meih ganh bungx nqoi ninh mbuo, bungx nqoi ninh mbuo, haih bun ninh mbuo duqv bieqc taux Tin-Hungh nyei njoux en. Ziouv aac, yie mbuo yiem Tin-Hungh nyei njoux en, yie mbuo daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh mv zeiz funx yie mbuo zoux nouh, mv baac Ziouv Tin-Hungh mv zeiz funx yie mbuo zoux bou, mv baac Ziouv Tin-Hungh funx yie mbuo benx meih nyei naamh nyouz, benx meih nyei dorn, benx meih sieqv. Zinh ndaangc yie mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev, yie mbuo zuqc mienv gunv jienv, yie mbuo zuqc gamh nziex jienv mienv yiem. Mv baac ih zanc yie mbuo bieqc taux Tin-Hungh njoux en, yie mbuo gengh duqv bungx nqoi, yie mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh hnamv haic yie mbuo. Hnangv nor bun yie mbuo gengh maaih lamh hnamv haic. Ziouv aac, Ziouv, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Tov meih ganh bun yie mbuo gunv bungx hnyouv gan longx Ziouv Tin-Hungh, taaih Ziouv Tin-Hungh, mv zuqc gamh nziex mienv, mv zuqc aengx bun mienv longc ninh nyei ziex nyungc za'eix aengx nduov yie mbuo, koi yie mbuo, zoux bun yie mbuo gamh nziex oc. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ziouv aac, tov meih ganh ceix en ceix fuqv bun Zanc Win Fin-Saeng, Yaac Fuqv Fin-Saeng, dongh mbenc naaiv deix jauv-louc daaih taan bun mbuo duqv hiuv taux, ceix en ceix fuqv bun yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz, dongh duqv bieqc daaih caux jienv yie mbuo juangc jienv muangx hoqc hiuv. Tov Tin-Hungh ganh haih bun ninh mbuo duqv zieqv taux zien leiz yiem ih muonz nyei jauv-louc oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh. Hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh oc, laah, laengz zingh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv fin-saeng mbuo i dauh mbuo daaih naaiv. Yaac laengz zingh mienh muoz yietc zungv oc, caux jienv mbuo ih muonz nyei naaiv bun hnyouv qaqv yie mbuo, yie mbuo laengz zingh. Liuz naaiv dingh norm leiz-baaix hmz, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc. Hnangv naaiv se, nqa'haav laai se bungx diuh nzung oc mienh muoz. Hnangv naaiv mbuo bye bye mienh muoz. Baengh orn nyei oc, bye bye oc. Bye bye. Tin-Hungh fungx ninh nyei Dorn heuc Yesu daaih weic zorc longx hnamv yaac guangc zuiz. Ninh ziangh yaac daaih weic maaih yie nyei maengc mbuo norm zoux gong bun cing yie nyei Njoux Ziouv ziangh jienv. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc zoux njang hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, maiv zuqc gamh nziex. Weic yie dingc hnyouv Ziouv bun jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaih jaax-zinh camv maaih weic Ziouv ziangh jienv. Hnyouv orn lorz haic, duqv hlopv siang-gu'nguaaz, hnamv haic ninh bun nyei zien njien-youh, mv baac gauh longx se yie duqv hiuv dingc naaiv dauh gu'nguaaz haih buangh njang hnoi weic Ziouv ziangh jienv. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc nzauh njang hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, maiv zuqc gamh nziex. Weic yie dingc hnyouv Ziouv bun jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaih jaax-zinh camv haic weic Ziouv ziangh jienv. Liuz maaih hnoi yie jiex wuov ngaanc ziqc ndoh, zengv muoz yie borngz hingh mun nyei qaqv, dangh jiex mbuo zaangc. Yie ziouc duqv hingh jiex, yie buoqc Ziouv nyei njang-laangc yaac hiuv duqv ninh zoux hungh. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc nzauh njang hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, maiv zuqc gamh nziex. Weic yie dingc hnyouv Ziouv bun jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaih jaax-zinh camv haic weic Ziouv ziangh jienv. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc nzauh njang hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, maiv zuqc gamh nziex. Weic yie dingc hnyouv Ziouv bun jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaih jaax-zinh camv haic weic Ziouv ziangh jienv. Aengx caux maengc maaih jaax-zinh camv haic weic Ziouv ziangh jienv.